Assalamualaikum warahmatullah. Saboh terima kasih keu rakan-rakan bandum, terutama keu Teungku Agam nyang ka sabe-sabe neubi motivasi, neupeuulang pemikiran-pemikiran, neuulang sejarah, neukaji kembali, neubi arahan dan seumangat keu mandum generasi nyang kureueng ingat ka neupeuingat, nyang kureueng muphom ka neumuphom, supaya mandum-mandum nyoe bék gadôh. Peugah kembali, memang nyoe harus tapeugah, harus tapeugah sama-sama jih. Lôn sangat setuju untuk terus berjuang. Namun dari awai tetap pada nyang phon lôn peugah, mohon untuk segera na pemimpin nyang baru nyang bisa geubina, geubi komando, sehingga peue nyang tapeubuet nyoe na saboh, ibarat, ureuëng nyang bi arahan, ureuëng nyang jeuet keu patokan peue nyang geupeugah nyan, hana terpecah-pecah. Jinoe pakon han meuhase ramé, tapi masing-masing bergerak secara individu-individu tanpa na saboh komando nyang bulat, nyang satu. Mungkin nyan kesimpulan karena sempat lôn teubiet tamong dari room bunoe kan na kegiatan bacut. Lanjut, Pak Jufri, makasih waktunya. Jroh, Bunda. Jadi, Teungku Agam, mungkin, peukheun, kapan, treb-treb lah, treb geutanyoe ka tameudiskusi kan. Jadi, watée lôn simak, watée lôn kaji-kaji, ho arah, peukheun konsisten droen atau istiqamah droen kan. Hinoe baru lôn rasa, Teungku. Jadi peureulée harus tadalami seubeuna jih. Jadi, serangkaian mungkin nyang ka u likot menjadi perdebatan lôn ngon droeneuh, nyoe, peukheun bak buleuen puasa lôn lagée mah, Teungku Agam. Jadi, nyan serangkaian proses, Teungku Agam. Neutanggapi, Teungku Agam. Gét, Teungku Jufri, nyang lôn peumulia peukheun Bunda dan rakan-rakan laén, gurée geutanyoe pat na Teungku Azhar dan rakan-rakan laén. Jadi konteks perjuangan Aceh nyan, nyan kan ulôn sabe lôn kheun fardhu ain. Jadi meunyoe tapeugah kiban destination jih, jeulaih. Karena persis lagée geutanyoe peuteupat harta pusaka. Peu keu rumoh, peu keu tanoh, lat batat kayée batée nyang na di Aceh nyan milék bansa Aceh. Kiban nyang geukheun bansa, kiban nyang geukheun rakyat Aceh, kiban nyang geukheun masyarakat Aceh. Nyan kan di sinan kan mengandung bahasa-bahasa peukheun nyang uroe nyoe ipeugét propaganda lé gob, ka ikheun suku Aceh. Ilôn hana lôn teurimong ikheun suku Aceh. Karena geutanyoe tameurunoe interpretasi kata-kata dan bahasa. Contoh lagée geutanyoe tajak kheun suku Aceh bangsa Indonesia, man soe takheun keu awak Gayo meunan, sub suku. Bukan lagée kontraktor kan? Sub kontraktor sasab ikheun. Nyan soe takheun keu awak Gayo Luweus, soe takheun keu awak Kutacane, soe takheun keu awak Aneuk Jamé, soe takheun keu ureuëng Teumieng. Karena di Aceh nyan terdiri dari suku bangsa cit, baru geukheun bangsa Aceh. Meukeurajaan Cap Sikureueng nyan dari sikureueng boh keurajaan Islam geupeusaboh lé Ali Mughai Asy-Syafi'i Al-Alam kan. Jadi meunyoe destination perjuangan Aceh jeulaih, geutuléh lé Wali jeulaih, Aceh Sumatra National Liberation Front. Di sinan kan na bahasa Inggris, liberation, berasal dari bahasa Perancis kan liberty, pembebasan arti jih, peubibeuh bahasa jih. Geutanyoe kan pemberontak, maka meunyoe na peujuang ipeugah geutanyoe pemberontak, pemberontak jih, meu-Indonesia mantong jih kheun geutanyoe pemberontak. Separatis jih kheun dari kalimat awaknyan, tapi tanyoe hana jeuet tateurimong. Separatis hana jeuet tateurimong, pemberontak hana jeuet tateurimong. Pakon? Geutanyoe negara tuha. Teungoh tapeurupak harta pusaka ticue lé pencuri. Bagaimana cara pencuri nyan jak kheun geutanyoe pemberontak? Nyang berontak soe? Jih tamong lam rumoh geutanyoe, jih jak berontak geutanyoe kan? Maka bahasa-bahasa yang digunakan lé penjajah, lé sistem Indonesia uroe nyoe di Aceh, Deungoe lé lami jih, ipeubangai aneuk muda. Sehingga tujuan geutanyoe berjuang nyan gadôh. Maka ilôn, lôn teliti, lôn peugét analisis, kajian dan analisa peu kheueh dalam bentuk politik, dalam bentuk moral, dalam bentuk akhlak, dalam agama, macam-macam, lôn kaji mandum nyan. Sementara tujuan Indonesia hana jiôh jih, cuma meurampok saja. Tujuan bansa Aceh suci, pakon geukheun struggle of Aceh nyan holy struggle. Holy nyan bahasa Inggris. Pakon perjuangan Aceh nyan suci? Arti suci na pembebasan di sinan. Tapeubibeuh nanggroe dari cengkrama pencuri dan penjajah, titik. That is point. Man watée lôn peugét narasi, lôn sebagai narator yang menceritakan narasi lôn, kebetulan lôn lakée meu'ah, sebetul jih hana peureulée lôn peugah barô droe. 3 thon lôn jak sikula diplomat. Pakriban cara lôn hanjeuet lôn peugah haba. Cukup bangai lé rugoe ibi ijazah, sampai kupring ijazah kan. Nyoe lakée meu'ah, pakon lôn tém peugah haba adak mamadu level ureuëng droe meunturi pitan. Kadang cit liteuk jagong ya deungoe TikTok. Pat lé rawi keubeue kali deungoe. Lôn hana dak peugah nyan. Lôn han lom pernah dalam pikiran lôn underestimate di bahasa Inggris. Han lom pernah lôn peuremeh bansa Aceh nyan. Peue teuma geupeusan lé wali sabe. Ai Fadlun, watée ka peugah haba droe keuh seujajar, habék ka peuremeh gob. Karena seulama Aceh mantong berjuang, posisi bansa Aceh nyan saban. Saban neuduek, saban manyang, saban marwah. Kecuali singoh Aceh ka merdeka. Posisi keuh nyang beda, tetapi tetap saban sebagai bansa Aceh. Lôn deungoe nyan, sabab lôn meugurée ngon paduka nyang mulia. Ha? Geutanyoe hanjeuet tapeuremeh manusia. Peulom di hadapan Allah hana beda manusia nyan. Nyang geupeubeda lé Allah adalah iman dan takwamu. Bukan jenderal dan pangkatmu. Tapi uroe nyoe neukalon keubiadaban nyang dilakukan cara-cara feudalisme nyan. Cara-cara feodal. Di rumoh ureuëng kaya ka na ureuëng gasien uroe nyoe. Hana iwoe-woe pulang uroe raya. Nyoe buleuen puasa, hana iteumé, hana ituri ma ilée. Nyan neumiet dara. Di ha pingan, peukheun meu-ie geuti, hai teubi ie lam geuti. Ka bolom nyoe uroe raya. Nyan penindasan, nyan gaya-gaya jahiliyah, nyan keuh lôn feudalisme. Nyoe keuh nyoe tapeumerdeka nanggroe bék na lé ureuëng rhah pingan bak rumoh ureuëng kaya, bah rhah keudroe. Karena di Belanda hana peubantu, di Amerika, Eropa, Uni hana mandum. Nyang na peubantu di Saudi Arabia nyang lôn teupeue, di Hong Kong, di Singapura dan Malaya. Laén hana. Hah? Di Singapura dan Malaya. Oh, nyoe Dublin nyoe. Nyang nyoe nyang peumaté mi lé, hana payah peugah hari. Jadi singkat cerita, Teungku Jufri nyan neutanyong peue setiap geutanyoe peujuang nyan. Phon lé sesuai dengan sumpah. Peue nyang tameusumpah? Bék lagée sumpah awak sipa-i, nyang sumpah pemuda 24 Oktober, sumpah pembohong nyan keunoe. Pane berbangsa satu bangsa Indonesia, bertanah air satu tanah air Indonesia, berbahasa satu bahasa Indonesia. Nyan kan teuga nyang sulet nyan. Thon 28 ipeugah jih kana bangsa Indonesia, jak lom bawai. Kan nyan pembohongan nyang dilakukan lé Budi Utomo. Man meunyoe takheun Jawa sulet, beungéh ureuëng Jawa kan. Ha. Na awak TikTok lé nyoe ipeugah, bangsa Jawa nyoe si pengecut. Hanjeuet tapeucaya ipeugah kan, bék tapeugah tanyoe nyang tuléh nyan awak Belanda na lam buku. Masalah Belanda, bék tacerita nyoe lah, nanti pikir rasis. Jadi, perjuangan Aceh nyan adalah fardhu ain. Lagée geutanyoe peugah sembayang. Beurangkasoe mantong bangsa Aceh hana diberjuang lé keu Aceh, berarti jih hana cinta Islam. Berarti jih pura-pura Islam. Termasuk ureuëng nyang po dayah, hana urusan ngon lôn. Meunyoe na uroe nyoe, ketua yayasan na dayah na murid geuh hana geuberjuang untuk negara Islam Aceh, berarti nyang munafék. Lôn kheun. Tuléh nyoe, catat, rekam jok. Karena perjuangan Aceh adalah perjuangan Islam, peumodelan Allah. Peue geupeugah lé wali? Bék ka peumulia lôn lé awak kah, geukheun bak teuntra Libya. Lôn deungoe langsung. Nyang ka peumulia adalah delat Allah. Arti jih delat nyan keumuliaan Allah. Hana peureulée ka seumah-seumah lôn awak kah. Wali hantom yue com jaroe geutarek. Pakon uroe nyoe i dayah nyan? Ha? Leumiek keudeh jaroe, meunyoe dui ka maté, aneuk jih payah com. Kan lagée cerita gerakan yang dilakukan di Jawa Timur nyoe, nyang ikheun Gus, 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 nyan peue Gus? Hai aneuk-aneuk ketua NU, aneuk-aneuk teungku, aneuk-aneuk kiai Jawa geukheun Gus. Meunyoe ka takheun Gus, berarti nyan yah jih malem lah. Uroe nyoe ka na peunyakét nyan ka imé Jawa u Aceh. Nyoe nyang deungoe lé awaknyan siribèe beungéh keu lôn. Nyan geurakan nyan nyang payah tapeuhana di Aceh nyan. Bèk na uroe nyoe bak ka maté idu ka tacum jaroe aneuk. Kadang meu-ék na geulira. Di beujuang tan sapeue tan, na lom peugah antreuk nanggroe nyoe tajok bak ulama. Ulama teuh peugah. Hah? Ipeukiek lubu Jawa, imeucum-cum ngon Jawa, ureueng kota ku bansa Aceh, tajok nanggroe bak ureueng poh bansa Aceh. Jak lom bak awai, meunyoe beutôi jih beujuang, beujuang, lawan Jawa. Lawan, lawan, lawan. Bèk na carông peugah pesantren nyang raheueng proposal bak Jawa, lheueh cum Jawa, ka ban singoh merdeka, ka tajok jaroe bak, tajok nanggroe bak kaplat nyan. Jak lom bak awai. Jameun, jameun. Hah? Ulama geumat parang, Nabi geumuprang. Meunyoe Islam nyan sekedar muamalah atau cuma sembahyang, hana geumuprang Nabi. Pakon uroe nyoe hana tem prang lé wan. Hai tem lawan lé. Maka itu biar lam babah lôn Teungku Pancasila. Hah? Akademisi Pancasila, pemuda Pancasila, lôn ulang-ulang. Sabab peunyakét nyang paleng rét di Aceh nyan munafék. Cuman lôn hana dak seubut nan pribadi ureueng, han jijak peugöt delik. Ha, nyan muphom ureueng droe. Jadi uroe nyoe nyang talawan adalah kezaliman. Kezaliman nyan dipelaku oleh manusia yang ingkar kepada Allah dan jih hana meuseutia dengan perintah Allah, nyang geukheun munafék. Sekalipun jih na dayah, sekalipun jih na universitas, na sekalipun na titel PhD gitu. Doktor gitu. Itu hana peugah droe doktor bak ureueng droe. Meunyoe sikula ka habéh sikula cit tajak. Peue teuma? Ubat ka tajak sikula nyan geutanyoe peue hebat? Hana hebat. Meunyoe nanggroe Aceh nyan mantong ijajah, hana hebat. Sibarangkasoe bansa Aceh. Watée barô geukheun hebat bansa Aceh meunyoe nanggroe nyan ka bibeuh meurdehka. Nyan cara lôn seumiké. Maka ilôn malée keudroe lôn. Pakon gohlom meurdehka bak jaroe lôn atawa bak jaroe wali? Nyan geukheun seumangat, spirit. Meunyoe ureuëng Aceh cara seumiké lagée lôn mandum, hana ka iplueng Jawa nyan. Nyoe na-na meureumpok ngon Koramil, meureumpok ngon Kapolsek, ipak lé namanya lahé yub tutoe pané lé, ka ada kheun bapak keu ceurapée nyoe. Meutaturi dan bijéh pané lé jak jih, kadang cit pajoh bui pat Jawa, atau pajoh bui pat di Kalimantan ataupun di Papua. Ya pak, Pak Koramil, dak lom mulut kata idang bu lé keu bui nyan. Nyang ikoh takue ureuëng Aceh na tinggai lé. Hana toleransi geutanyoe ngon penjajah ketika bansa teungoh diilanya. Teungoh dijajah, teungoh dirampok, teungoh dijarah, teungoh dipeugét penindasan terhadap kribegen humaniti. Nyan talakée doa beuleu lagée teungku-teungku RK putéh nyan. Beuhe keu nyan, lakée doa panyang umu geuh. Nyan geukheun peujuang. Kon peujuang nyang amat beudé jak timbak ureuëng, keupeue jak timbak ureuëng nyan? Hana geuyue lé Allah jak poh ureuëng. Nyang peulai uroe nyoe, Nabi mantong hana geuyue geudakwah, geusyiarkan peujuangan nyan. Peujuangan Islam nyan kan dakwah. Hah? Kiban, rab tiep uroe payah tapugoe. Karena utak ureuëng nyoe keuh nyang meumerdekakan bansa Aceh, utak jih patah tapeumerdeka. Hanjeuet tapeumerdeka nanggroe keutika ureuëng Aceh nyan ka habéh ipiep sabe-sabe. Uroe nyoe nyang paleng-paleng sipa-i dibiarkan ipeubloe sabe-sabe keu aneuk muda. Dibeudôh na ceurapée-ceurapée Aceh, ijak tuba na ureuëng aneuk muda Aceh ngon sabe-sabe. Nyoe bahaya that. Nyan dimeukoh saboh generasi bék na prang lé di Aceh. Sabab meunyoe ka anco saboh generasi, hana prang lé di Aceh. Sabab diperhitungkan cit lé penjajah, lé bansa blah di laôt. Dari jameun Portugis, jameun Belanda, meureutoh thon prang saja di Aceh. Pakon hana habéh-habéh prang? Sabab generasi demi generasi nyan, nyoe kheun bahasa Inggris kheun sustainable of the struggle. Perjuangan nyang hana berhenti, unstoppable. Jadi ketika perjuangan nyang hana berhenti nyan, dipike lé para lawan geutanyoe, musoh geutanyoe, our enemy, musoh geutanyoe nyan peue pike? Payah tapoh generasi lé saboh keuturonan. Ipeubloe lah sabe-sabe, sampai uroe nyoe ka na aneuk muda Aceh, aneuk miet, aneuk miet, meunyoe hana ata nyan ka candu, ipiep lé lem sibeutôi, lem cap kaméng beh. Luar biasa keji dan kejam. Meunyoe tapeugah uroe nyoe, peue teuma fungsi dayah nyang ka meuribée boh dayah teudong? Peue teuma fungsi teungku nyang mé dakwah? Na beurubah situasi Aceh? Hana kan? Uroe nyoe payah tatanyong peue teuma kontribusi teungku-teungku nyan dan nyang mé khutbah nyan, nyang teungoh Jumat. Nyang teungoh Jumat, seluruh Aceh nyan peugah haba teuntang Islam. Beurubahan ureuëng Aceh deungon dakwah nyan. Na efek hana? Effort jih ka na, effort nyan usaha arti. Efek jih peue? Pakon ureuëng Aceh deuk, pakon ureuëng Aceh mantong paléng, pakon moral ureuëng Aceh ka rusak? Berarti hana efek dakwah nyan. Mampu lôn na efek. Lôn hana Izin Teungku Agam, izin Teungku Agam, nyoe lôn lakée meu'ah sigohlom lôn jaweueb bacut. Lôn setuju droeneuh neubi narasi, lôn setuju droeneuh neubi seumangat, tapi lôn kureueng setuju kalimat-kalimat droeneuh nyang neupeugah, ureuëng seumeubeuet nyan kureueng efek. Minimal jih, kon minimal, ulama-ulama nyoe, ureuëng nyang na dayah nyoe, geupimpin generasi, geupeubeuet aneuëk-aneuëk muda supaya bék mudah teupeungaruh. Pasti na efek. Tapi meunyoe taneuk bebankan mandum keu gobnyan, gobnyan pih manusia biasa, hana mungken mampu dalam segala hal. Droeneuh mampu di bidang politik, ulama mungken akan geucok saboh tanggong jaweueb untuk geupimpin generasi-generasi, geupeuturi jalan untuk riwang bak Allah, geupeuturi tiban seumayang, geupeuturi nyang laén-laén. Jadi, na BO-BO nyan bék meubrat that, agak geuhon lôn bak lôn deungoe. Secara pribadi, lôn lakée meu'ah. Ka, nyoe izin Teungku Jufri, jeuet langsung lôn bi tanggapan Teungku Jufri, izin. Silakan, silakan. Ha, meunoe nyoe Bunda salah saboh korban politik propaganda Indonesia. Nyoe salah sidroe. Menurut dari kacamata lôn, lakée meu'ah. Lôn pih lôn lakée meu'ah cit. Pakon lôn peugah langsung, nyoe kon vonis. Di sinoe kheueh keuleumahan bansa Aceh secara kalon propaganda Indonesia melalui dayah. Seakan-akan dayah nyan menghasilkan generasi Aceh nyang ukhuwah Islamayah jih untuk merebut dan mendirikan negara Islam keulayi. Nyan hana, Teungku. Maka efek nyang lôn maksud hanya sebatas jeuet diseumayang. Jameun Belanda mantong pih ureuëng Aceh jeuet geuseumayang. Dan jeuet tabeuet uroe nyoe. Tetapi kelebihan jameun baroe jih, geutanyoe na jiwa fisabilillah dan dayah nyan menciptakan mujahidin-mujahidin fisabilillah. Uroe nyoe dayah nyang dikelola lé sipa-i, di miyueb badan dayah nyang dijok péng lé sipa-i, hana pernah dilawan lé sipa-i. Nyoe jahanam bagi perjuangan geutanyoe. Nyoe keuh nyoe nyang lôn kheun Teungku Pancasila. Na muphom droeneuh Bunda? Lakée meu'ah. Meunyoe cara seumike droeneuh, cuman kan lagée gata bacut. Oh, meunyoe gata bèk neuteurimong lé droeneuh, sabab droeneuh hana trok iéleumé keunan. Neukalon, nyoe meu'ah. Na tom neudeungoe santri di Aceh icok neubatèe itôb sipa-i, teuntra sipa-i? Pakon di Palestina na aneuk miet itôb sipa-i? Pakon Hamas, Fatah menciptakan mujahidin? Mujahidin fisabilillah untuk ditegakkan dan dilawan kezaliman penjajahan Israel. Pakon di Aceh, di santri di Aceh uroe nyoe hana tanyoe? Di sinan keuh droeneuh lôn peugah, droeneuh kurban politik Teungku dan droeneuh masôk golongan fanatik buta nyang keudua. Nyoe lôn kheun langsung bèk meulikot takot jeuet keu fitnah. Bunda nyoe hana seumike fanatik buta. Ha? Nyang tinggai lôn buka uroe nyoe, lagèe lôn buka baroe kon, deungoe ilèe, bèk lé bantah. Deungoe ilèe. Enteuk watèe ka habéh neubantah. Jameun watèe dikoh budé, hana ureueng peuteubiet kalimat dikheun GAM bangai dan GAM fanatik buta. Lôn nyang peuteubiet kalimat nyan. Dan lôn berhadapan ngon Meuntroe Malik lom. Soe yue droe yue koh budé? Ka lheueh bayeue awak lôn koh budé? Dan di awak koh budé lôn tanyong langsung bak panglima rata-rata lôn tanyong. Keupeue ka koh budé kah? Peurintah, soe bloe budé nyoe? Awak nyang peurintah atau droe nyang bloe? Droe teuh bloe bang. Peue pasal kah koh? Berarti kah bangai tulawa saya koh ini. Hanjeuet iji. Walaupun dalam sistem komando turut perintah komandan, tetapi nyang mencelakakan perjuangan wajib lawan. Hanjeuet lé tadeungoe ata nyan, nyan ka salah deungon konsep huköm. Jadi meuneumat geutanyoe kon ureueng tapi huköm. Hana jak koh budé. Uroe nyoe lagèe nyan cit, meunyoe ceurita uroe nyoe hana talawan Teungku Pancasila di Aceh nyan, kiamat donya han akan merdeka Aceh nyan. Kareuna teungku-teungku uroe nyoe beuhe peudong partai lokal, dan teungku-teungku nyan hana lé geulawan sipa-i nyan. Hah? 382 boh dayah, rab 1000 boh dayah terdaftar, tapi nyang dibina lé sipa-i 382 boh dayah. Dijok péng leubeh dari 6,5 triliun ka selama dimenyerah di Helsinki. Dayah lagak, rumoh teungku-teungku nyan lagak, moto mewah, inong mewah, pakaian mewah, ureuëng Aceh deuk beudeuk keudeh. Ureuëng Aceh maté, maté keudeh, bèk maté dayah nyan. Dan peue teuma kontribusi dayah dan teungku nyan terhadap perjuangan Aceh? Bèk lé geujak peugöt kontribusi. Hah? Atau saham perjuangan geuh nyan. Meugeupeugah merdeka han geujeuet. Meugeulawan sipa-i han geujeuet. Gohlom ihôi u kantô Pangdam ka awai awak nyan jak. Gohlom ihôi u istana ka awai ureuëng nyan jak peunyata bahwa pilkada damai, pileg damai, mandum damai. Walaupun di geuh nyan geupeubeuet ata gét nyan Islam nyan gét, teutapi untông keu peunjajah, hana untông keu peujuangan Aceh. Kiban cara neukalon lé droen? Sedangkan ulama jameun geulawan Belanda hana berafiliasi, hana berkolaborasi dengan penjajah. Pakon kana uroe nyoe Teungku Pancasila berkolaborasi, berafiliasi dengan penjajah? Maka lôn peugah bunda nyoe droe cara seumike droeneuh, cara seumike fanatik buta. Hana neuteupeue efek daripada teungku-teungku uroe nyoe ka dirangkul, masjid-masjid uroe nyoe ka dikuasai, meunasah-meunasah ka dikuasai lé sipa-i. Meunyoe jameun Soeharto ikheun AMD, ABRI masuk desa. Tapi ureuëng hana neuteupeue ABRI masuk desa, jak peugleh lueng. Tetapi efek jih ka hana neubaca. Karena hana nilai-nilai politik propaganda yang dipeugét lé awaknyan hana neutuoh nilai. Hana neutuoh peugét peue teuma tujuan akhé dari sebuah perjuangan sipa-i di Aceh nyan. Pakon diingui teungku? Karena diteupeue di Aceh, keukuatan bansa Aceh na bak teungku. Bèk taseubut ulama lah. Sabab ilôn hana lôn cukéh kalimat ulama, karena ulama hana keureuja saban ngon peunjajah. Nyang keureuja saban ngon peunjajah teutap teungku. Diingui lah teungku-teungku nyoe. Maka soe nyang na dayah nyan nyang geukheun teungku Pancasila, nyang keureuja saban beuh. Tapi le cit dayah nyang hana keureuja saban ngon sipa-i. Walaupun geukutép péng bak aneuk miet jak beuet, geubloe minyeuk panyöt, hai geubloe listrik. Meunyoe nyoe uroe nyoe tanyoe hana talawan keuzaliman nyang jipeubloe Islam demi keupeuntengan peunjajah, bèk neuharab Aceh merdeka. Karena testimoni si Yusril L Mahendra watèe jameun Presiden Wahid, peue lapor lé si Yusril, "Mister President, nyang lakèe merdeka di Aceh cuma preman GAM. Teungku-teungku siap jihad geupeutheun NKRI nyang geulakèe lagèe nyan syariat Islam." Meunyoe nyan kalimat diucapkan, berarti teungku nyoe hana geuteupeue seujarah Aceh bawah negara Islam. Berarti deuh di sinan beutôi-beutôi teungku Pancasila. Beutôi bukan? Meunyoe geuteupeue memang Aceh berasal dari negara Islam, peue urusan jak lakèe bak Jawa Islam? Peue pasai harôh dibi level lé Jawa nyan keu geutanyoe, sedangkan Jawa nyan sekulerisme, Pancasila, demokrasi. Berarti teungku nyoe mengorbankan kepentingan agama demi Pancasila. Nyoe geukheun ileumèe politik, hai teungku, hai bunda. Peukara droeneuh sopan neupeugah haba, ilôn hanjeuet kuat bantah droeneuh. Lôn setuju dengan kalimat-kalimat droeneuh, tapi jangan terlalu menekan dan memojokkan ulama. Karena apa? Akan terjadi kebencian. Lôn hana cerita ulama, teungku Pancasila, teungku Pancasila na dayah. Jadi TikTok. Jadi, bacut muka kan? Lôn rasa, apabila memang ingin, generasi nyoe ingin peukeuneuek bantah, lôn rasa nyang geusebutkan dari bunoe lé Teungku Agam adalah oknum. Jadi, nyang geumaksud dengan paham agak berbeda inoe, Bunda. Jadi, substansi dari peue nyang geupeusampoe nyoe nyang harus neukaji. Lôn berpendapat yang sama cit lagèe droeneuh di awai, tapi watèe lôn kaji dengan bahasa Teungku Agam, lôn dapat lôn teurimong kon keupeue-peue, kon nyang geumaksud adalah seluruh ulama dan seluruh aneuk-aneuk santri, tapi oknum nyang hana, peue kan, jeuet keu korban-korban politik. Jadi sama Bunda, lôn merasa lagèe droeneuh cit di awai, nyang namun setelah lôn coba kaji-kaji, lôn deungoe penjelasan dari Teungku Agam, menimbulkan, oh, keunoe padahai nyang geumaksud dengan korban-korban politik nyan. Nyan Bunda, mungkin sekedar klarifikasi ataupun sekedar pencerahan ataupun nyoe Bunda hana teurimong, jeuet cit ya untuk menyanggah. Silakan Bunda, meunyoe keuneuk lôn bri kesempatan sigoe untuk Bunda. Lôn paham cit nyang gobnyan sampaikan, cuman padum-padum goe peunekanan-peunekanan, lôn takot kon lôn mantong. Lôn ureueng nyang na kalimat-kalimat kadang di luwa room, ya, Teungku Agam nyoe kureueng berpihak keu ulama, walaupun nyang geutuju di gobnyan lagèe nyan. Kenapa mandum ulama nyoe tapeubeban deungon hal-hal nyan lom? Lôn teupeue nyang gobnyan peugah nyan lôn teupeue. Sebahagian, sebahagian, kon mandum. Namun pada nyata jih, dayah-dayah jinoe memang hana geudoktrin, hana santri-santri nyoe untuk berperang, hana nyang geutulak bantuan, dit nyang hana nyang geutulak bantuan dari pusat. Karena pemikiran-pemikiran yang mungkin laén pih hana cok ju, yang penting manfaat jih nyoe atra droe, atra nanggroe droe teuh, supaya pendidikan nyoe tetap berkembang. Lagèe nyan pemikiran lôn beuh. Jadi, ureueng nyoe nyang berpolitik, ayo rangkul kembali ulama-ulama, rangkul, rangkul. Kiban NKRI mampu jirangkul, pakon ureueng-ureueng tanyoe nyang berpolitik nyang di watèe hana geurangkul. Nyan nyang sangat tasayangkan. Pakon hana bantuan untuk dayah sehingga bèk icok bantuan dari pusat nyan. Nyan meunan. Oke, Bunda. Gèt, jadi ka dipahami. Jadi meunoe, peukheun karena nyoe pih ka trép lôn kelola dan mungkin peukheun host ka kembali ateueh peukheun lôn coba organisir room bunoe, kadang na hal-hal yang kureueng berkenan dan kureueng paih atau kureueng adé dalam lôn coba fasilitasi awak droeneuh, lôn lakèe meu'ah. Lôn izin mungkin jeuet neucabut MD lôn, mungkin lôn kembalikan kepada forum untuk peukheun geukelola kembali. Silakan Bang Nomblok ka hadir, ka standby Bang Nomblok. Oh, wai that Teungku Jufri. Kan bèk hana mangat, bèk hana mangat lôn. Karena room droeneuh. Hana peue, lanjut, lanjut, lagak, oh. Lanjut, lanjut. Lanjut aju, Pak Jufri. Hana nyang salah nyoe. Lanjut, lanjut aju. Gèt, gèt, gèt. Kan na sisi nyang kan lanjut. Hana, gèt, gèt, lôn masalah typing, typing kan. Lôn masalah typing miyueb hana peduli lôn. Karena kan pola pikir tanyoe na. Mungkin deungon tamah geujelaskan, enteuk lôn bisa lôn teurimong. Makanya lôn typing hana lôn layan lagèe nyan. Lanjut, lanjut. Assalamualaikum, Bunda. Waalaikumsalam, Teungku Siwah. Silakan, peue na neuk peusampoe. Bak lôn kon seupeundapat lagèe orasi Teungku Agam Atta Allah Tripa. Karena meunoe, nyoe Quran kon di Aceh nyoe meusipreuk rata-rata rumoh na. Tapi hai ayat Quran nyang meukeunong ngon udép geutanyoe kan hana soe lé boh makna nyang beutôi-beutôi. Karena kan teungku-teungku nyoe kan ka abéh geucok péng bak Jawa nyan, mak peugah. Uroe nyoe payah boh makna kan arti Quran lagèe awak nyan yue. Ban uroe nyoe jak peukara kan ka meudawa peukara geusok lé puntông. Antara uroe hai geusok lé panyang, geusok lé puntông, urusan. Tapi peukara uroe nyoe jak ubah hukum Islam, jak ubah ngon Pancasila nyan, atau meudawa lé nyan. Ka jeuet nyan maklum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jroh, Teungku Bahri, mungkin na hal nyang neuk peusampoe, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam. Berdasarkan analisis ka lheueh lôn catat, soal seujaweueb bak lôn cuma peuet boh komponen. Yang pertama, aci sama-sama taseumike peubeutôi sistem politik. Yang kedua, sistem pendidikan. Nyang keulhèe sistem ekonomi, nyang keupeuet sistem kekuasaan. Meunan lhèe silapéh secara komponen, nah. Jadi bèk neujampu adok inan. Lôn takot ipeuglah-glah ndeuk. Bèk neujampu adok. Terima kasih, silakan. Gèt, na nyang laén nyang keuneuk tanggapi, nak sigoe jeuet bèk peugah, nyan nak sigoe geu Teungku Raja atau Teungku Ajar? Teungku Ajar nyang gohlom. Silakan, Teungku Ajar. Hana, hana, lanjut, lanjut, Teungku Jufri, lanjut. Na lôn ubat, tapi lanjut. Gurèe nyoe ka leumoh, nyoe ka leumoh teuh gurèe. Gurèe, peue nyang memang jeuet keu kontroversi, kritikan-kritikan nyoe bèk menjadikan, peue kan, jeuet keu baper gurèe. Lanjutkan gurèe. Hana, hana, hana baper. Nyan mantong ateueh rel droe, mantong ateueh jalur droe. Daleh pih na Yang Mulia Empat ke Teungku Agam. Lôn kira ilôn nyang luar biasa. Na, na mantong. Beres, Teungku Jufri, beres. Ya, neukalon kritikan-kritikan keu lôn watèe Arakundo nyan lôn hana lôn surot. Tapi memang ateueh hai beutôi lôn lanjut. Ya, gèt nyoe sebagai motivasi. Tapi meunoe, tapi meunoe. Meunoe, Teungku Jufri. Memang karena Yubi kan, lôn bi cit pandangan bacut kan. Lanjut nah. Gèt, gèt, lanjut ke. Jadi, kurang keunan jih, tanyoe na geusampaikan lé Bunda nyang bahwa nyang neusampaikan di Teungku Agam nyoe nyan beutôi. Tetapi geuhnyan meurasa sesat bacut kan. Dan nyan geupahami keudroe geuh nyan. Cuma nyang peureulèe taneuk peugah uroe nyoe, di geutanyoe kan, Bunda, nyang peureulèe tasampaikan uroe nyoe secara substansi. Peugah laju nyang bahwa lagèe nyoe. Meunoe jih, ya. Jadi harus tasampaikan lagèe nyan. Walaupun secara kasat mata, ya, takalon secara meukeue seakan-akan nyan kan lagèe hana adab, reuloh saboh peradaban, attitude tanyoe kureueng. Etika hana gèt, seakan-akan seperti itu. Tetapi, na pandangan laén nyang geusampaikan lé sahabat Nabi, Ali bin Abi Thalib, nyang bahwa geupeugah lé geuhnyan, apabila kelembutan itu tidak lagi menjadikan sesuatu, maka kekerasan itu adalah lembut. Uroe nyoe kiban cara taneuk peugah lé geutanyoe bak nyang ka teungku-teungku nyan, nyang ka geuseumeubeuet nyan. Nyoe bak ulèe lôn na kupiah cit, meutuléh lom teungku cit. Kiban cara taneuk peugah nyang bahwa beugeuteupeue lagèe nyan, Aceh nyoe teumpat geuimplementasikan huköm Islam. Nah, di Aceh nyan, nyan adalah huköm jih huköm Islam, kon huköm Pancasila. Nyoe teungku nyang seumeubeuet masalah Islam. Teungku nyang geulatih ureueng untuk mengimplementasikan Islam nyang kafah di Aceh. Geupeugah lé indatu geutanyoe, lé peumimpin Aceh, lé raja Aceh nyang ka awai, huköm Islam. Tapi uroe nyoe, nyoe ka Pancasila inoe. UUD peuduek inoe, ujong-ujong duit. Nyoe kiban tapeupaham bak ureueng nyan nyang bahwa nyan kon. Nyang Islam nyan adalah ruh geutanyoe bansa Aceh. Ruh nyan uroe nyoe nyan payah tapeudong deungon nyawöng geutanyoe. Uroe nyoe geuhnyan kiban, peue jak teujik-teujik proposal? Padub boh proposal nyang tang sigoe geujak keunan? Peue 18, 27? Kiban na muphom nyoe Aceh neugara Islam? Na muphom Aceh nyoe teumpat peudong Islam? Geuseumeubeuet teuntang Islam? Uroe ngon malam ini itu Islam uroe nyoe hana tapeudong di Aceh, peue teuma ka geupeubuet. Tapeugah lagèe nyoe supaya mak geuduek lam sagoe geuseumiké. Ya, jadi watèe phon memang terjadi sentimen, phon memang sang gasa. Ya, hana attitude, hana etika, hana sopan santun, hana tata, macam-macam lah neupeugah. Tetapi nan eunteuk nyang beutôi teutap beutôi. Gèt, terima kasih. Silapé mantong Teungku Zen nyang meunoe sebenarnya jih nyan naro keu Teungku Agam. Sigoe teuk, terima kasih. Ya, terima kasih Teungku Azhar. Mungkin terkait dengan pertanyaan ataupun pernyataan dari Teungku Bahri, mungkin na tanggapan, oh, maka jeda. Oke. Na tanggapan Teungku Agam. Teungku Jufri. Oh, gèt, gèt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gèt, luar biasa Teungku Azhar dan mandum-mandum rakan. Luar biasa Teungku Azhar na teugareh. Gèt, maka geupeugah beuna utak geuyue seumiké, beuna até geuyue peurasa. Bèk tapeugah haba, insya Allah watèe tapeubuet mahram jadah. Gèt, teutap ateueh ngon lanjutkan. Ya, bahasa singkat tapi penuh makna. Nyoe Teungku Agam Athallah. Silakan tanggapi nyang geupeusampoe lé Teungku Bahri, Teungku Azhar dan mungkin Bunda ka selesai, mungkin ka paham. Jadi, hana peureulèe neutanggapi lé nyang Bunda peugah, mungkin ka clear hinan. Nyang geupeusampoe lé Teungku nyoe apa? Nyoe ulôn lah. Gèt. Meunan Teungku Agam. Silakan. Gèt, gèt. Terima kasih Teungku Jufri nyang ulôn peumulia, gurèe lôn banmandum. Teungku Azhar, Teungku nyoe lôn. dan Profesor Bahri. Jadi kan pada prinsip jih geutanyoe kan uroe nyoe lam udép nyoe kan jeuet takalon, jeuet tabandeng-bandeng. Pakon sigohlom lahé Taliban di Afghanistan, karena pergerakan mujahidin kan, watée dipicrok kafé Rusia, peukheun Uni Soviet lah jameun. Óh lheueh nyan dibeudôh awak Taliban. Di Afghanistan nyan, saban lagée Aceh cit 100 persen jih Islam. Tapi na Islam nyang bela kafé blah di laôt, dibela Rusia, dibela Amerika. Watée jameun Taliban barosa dibela Amerika kan, watée ka iplueng Amerika, ka awaknyan maté bak iplueng. Di Aceh akan terjadi. Lôn yakin dan percaya bahwa soe nyang bela sipa-i singoh nyang maté siradong, nyan keuh pepatah Aceh. Diplueng u laôt ikab lé kutuka, iplueng u nyang krueng ikab lé buya, iplueng u darat ipoh lé bansa. Nyoe akan terjadi. Lôn yakin dan percaya. Soe peugah hana Islam di Afghanistan? Leubeh hebat Afghanistan lom ngon ureuëng tanyoe. Militansi jih luar biasa. Teuntra Taliban dan teuntra mujahidin nyan hana jeuet iteurimong lé pimpinan peujuang meunyoe hana jeuet dibaca saboh juz Quran. Sedangkan teuntra geutanyoe barosa, kadang meuseumayang na itong, pi ka jeuet keu teuntra tanyoe. Soe peugah militansi geutanyoe? Jadi meuwoe deungon prinsip bunoe, Aceh nyan negara Islam. Perjuangan Aceh adalah perjuangan Islam. Ketika na Teungku Pancasila tunduk dan patuh di bawah sistem Indonesia, nyan hana jeuet lé takheun ulama, hana jeuet peubloe-peubloe ulama sinan. Lôn pih hana lôn tuboh ulama bunoe kan. Nyoe payah tapeutrang cit bacut Teungku peukheun, Teungku Jufri nyang ulôn peumulia, karena na mantong droe geuh bunda di sinoe. Jadi persoalan di Aceh uroe nyoe, bak kalimat hana meuoh, akhé jih nyang memoh dan anco perjuangan. Nyoe bahaya. Pakriban cara uroe nyoe, na teungku, na dayah, na neupeue, na saji, program kerja sinan cuma peugah Islam, tetapi mandum program Jawa. Hana cerita Aceh merdeka di sinan. Hana geulahirkan mujahid-mujahidin fisabilillah di sinan. Dan hana tujuan untuk peudong negara Islam keulai, hana. Islam nyan hanya sebatas pribadi, kelompok, hanya untuk teupeue keutauhidan saja. Hah? Hai teupeue na Tuhan, fikih, syariah, usuluddin, mantek, itu tapi ureuëng jak beuet cit. Bèk kira tanyoe hana tajak beuet. Hah? Jadi, tujuan untuk peudong negara Islam keulai hana lé. Meupeugah pih tan lé Aceh merdeka. Nyan singoh neukalon bak meuseujid, meunyoe na neucè lôn. Supaya bèk kupèe, kupèe nyoe, kutuboh. Hana lé beuhôi peugah lagèe jameun ulama geutanyoe geudong ikeue. Cok parang picrok Belanda, meunan geukheun bak khutbah meuseujid. Dan meuseujid menjadi pusat strategi peugöt prang. Uroe nyoe hana lé di Aceh nyoe. Sabab ka dikuasai lé sipa-i. Gara-gara Teungku Pancasila bunoe. Peugah hanjeuet peugah. Meunyoe hana seunang ata lôn peugah nyoe, nyan bagian daripada propaganda sipa-i dan kurban sipa-i. Nyoe kan bukti uroe nyoe. Nyang teuhadapi lé geutanyoe kan sipa-i, kan Jawa nyan, nyan Jawa sungkup nyang meunan droe deh tu. Beuhe jih karena uniform itu bajèe rolek dan na budé. Mang watèe na budé awak geutanyoe pai-pai teubiet ngiek cit pai plueng kan. Nyang lakèe damé soe? Lôn saksi udép mantong. Jusuf Kalla nyan mantong, Presiden Megawati, Jusuf Kalla Menko Kesra, dan si SBY nyan Menko Polhukam. Ho Belanda nyang meurumpok ngon lôn. Dan dipicrok lé pat di Melbourne dan di Auckland ini. Hana lôn tem meurumpok. Kon sombong. Nyoe paih lôn peugah cit, lôn pelaku sejarah. Wajar lôn peugah kon sombong apa. Jadi lheueh takaji meumandum nyang menghambat kemerdekaan Aceh sitok Teungku Pancasila. Ngon awak-awak akademisi nyang peugah droe profesor doktor tetapi jih lamiet Jawa. Pulang uroe nyoe ka meutamah musoh lom karena pengkhianat lom uroe nyoe. Nyang mat budé beurokon ka tunduk dan patuh bertekuk lutut di miyueb lubok penjajah. Ipajoh gaji nyan gaji darah bangsa Aceh. Ipajoh. Jelas kan? Pakon Taliban berhasil, pakon Mujahidin berhasil ipicrok Rusia, ipicrok Uni Soviet, pakon Taliban berhasil ipicrok Amerika. Karena hana pandang bulée awaknyan. Ateueh nyan ka keureuja saban ngon Amerika kah kafé. Bèk ka peue ureuëng droe. Uroe nyoe hana soe kheun gata nyan di Aceh nyan. Karena ka dianggap ureuëng Aceh nyan fanatik buta keu Teungku. Seakan-akan Teungku nyan harus tarangkul. Lakèe meu'ah, Bunda. Hana hak lôn rangkul teungku nyan. Sabab teungku nyan lahé geuh di Aceh, maté geuh di Aceh, geumudeb di Aceh, dan meunyoe meurasa geuh bansa Aceh, geuh na hak geuh dan tanggong jaweueb geuh nyan. Antara hak dan tanggong jaweueb banmandum bansa Aceh saban. Peue pasai tarangkul nyan? Peue pesta pora, peue pesta meukawen aneuk miet lôn nyang lôn rangkul droe aneuk miet sijuek bu lôn. Hana kalimat rangkul di dalam perjuangan. Nyang na kalimat tanggong jaweueb antara hak dan tanggong jaweueb. Hak tamudeb dan tameumaté deungon Islam hana peureulée dirangkul lé ureuëng. Lagée geutanyoe seumayang. Peue pasai tanyoe yue ayu seumayang lé gob? Peue pasai tanyoe yue jak haji lé gob? Peue pasai tanyoe yue aboh fitrah lé gob? Peue pasai geutanyoe tajak puasa yue lé gob? Soe teungku nyan rupanya? Meunyoe banmandum teungku payah tarangkul, berarti teungku nyan hana meurasa tanggong jaweueb nyang sibagai bansa Aceh. Berarti bijéh pai berarti nyan. Peuteubiet di Aceh. Harus tegas geutanyoe ata nyan. Meuhan, itimoh igoe manok han merdeka Aceh. Dan terbukti, le that teungku Pancasila nyang diobok-obok perjuangan nyoe demi kepentingan kelompok jih uroe nyoe di Aceh. Wajéb lawan. Pakon dalam GAM hana lé fanatik buta uroe nyoe? Ka lheueh tapeugléh fanatik buta di GAM. Ha, bék lôn peugah. Ilôn lôn keureuja seubeutôi jih. Mana lôn peugah ata lôn peubuet. Nyang lôn peugah nyoe pendidikan. Pakiban tanyoe tahadapi, ha, fasisme ikheun. Ha, gerakan di miyueb tanoh ikheun proxy war nyang dilakukan lé sipa-i. Hana peue ya peurunoe lé geutanyoe nyoe. Ka tateupeue pat ithom ék mie jih, pat ithom ék bui jih, pat ithom ék asèe jih, pat tabuka mandum. Nyang iteupeue lé generasi muda Aceh. Karena ureuëng Aceh ka cukup menderita. Gara-gara na sebagian kelompok nyang lieh lubo penjajah. Peu kheueh nyang meulimbot-limbot, peu kheueh nyang menyanggot, peu kheueh nyang pernah mat budé, peu kheueh nyang akademisi, nyan banmandum antek penjajah. Wajéb sapu di Aceh. Tapi kon ureuëng nyoe nyang tapeulaku. Nyoe peureulée pemahaman ilée, peureulée kesadaran ilée. Apabila bansa Aceh hana sadar, hanjeuet tanyoe tapeulaku sesuatu. Kiban cara tayue puasa bak ureuëng pungo? Sabab jeulaih geuyue lé Allah nyang pat na Teungku Adhar, Teungku geutanyoe kira-kira. Nyang geuyue puasa nyan kan ureuëng-ureuëng nyang beriman, sekalipun jih ureuëng muslim. Ureuëng muslim nyang pungo dan mabök hana geuyue puasa lé Allah. Nyang geuyue puasa nyan ureuëng-ureuëng nyang beriman. Syarat ureuëng nyang beriman na lhée boh. Na iéleumé jih, iéleumé agama, iéleumé umum, dipraktek iéleumé nyan bermanfaat bagi ureuëng laén dan ikhlas. Maka iteubiet ayat inan, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Hai ureuëng-ureuëng nyang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana orang sebelummu. Dan takwa kepadaku, kata Allah, dan rujuk dan sujud kepadaku. Kon keu Soekarno. Dayah 25 boh aneuk murid, 25 ribée droe sujud, tunduk dan patuh, seumayang kiblat u barat, tunduk patuh pada Soekarno, karena ya harap moto mewah. Ya harap péng. Piôh-piôh sungguh. Payah peugleh uroe nyoe ya Aceh. Nyan keuh peunyakét nyang paleng rayeuk. Kalau ihôi kantô teuntra polisi awai jih jak. Kalau ihôi Jakarta awai jih jak. Kadang watée ipajoh bu di istana nyan, na tateupeue ubat kreueh boh ka jijok. Ipat lam hotel ka iduek sineng, na jak peugah baroe aneuk ôk teungku, beureuh tacom jaroe teungku nyan. Umat keutak gawat kau, nyoe analisis praduga. Nyoe beumuphom ureuëng droe. Geutanyoe nyang tahadapi uroe nyoe kon Jawa nyan. Jawa nyan hana keu lawan tanyoe nyan, nama sungkuem. Beuhe jih karena ithok uniform, karena ramé, imat budi kan. Meunyoe meusaboh ureuëng Aceh, tatreun bak jalan banmandum, uroe nyoe tabaikot peumeurintah jih. Ha, soe nyang jak meusidroe hana ijak ureuëng Aceh, bah ikirém Jawa jeuet keu gubunur sampai keu chik. Meusidroe ureuëng Aceh hana lé keureuja bak sipa-i nyan. Pi peugét mai. Lagée peugét lé peucahan Uni Soviet. Lituania, Slovenia, Azerbaijan, Kazakhstan, Ukraina. Hana ithok bajée mandum. Hana keureuja, hana prang, keupeue prang. Nanggroe geutanyoe, rumoh geutanyoe, geudong geutanyoe, guru geutanyoe, hana jak sikula meusidroe. Hana, bék jak lé. Cok buku-buku sipa-i teuet mandum. Geujeuet. Karena pakon hana geujeuet, karena utak literasi Jawa lam ulée. Pakon geutanyoe tapeugah nyoe ka hana literasi ka kupeugléh. Beurjih lôn pih literasi cit watée kujak sikula bak sipa-i watée SD. Begitu tajak sikula di Belanda, tajak sikula di Inggris, tajak sikula di Amerika, uma rupanya ipeungeut bansa kan bajeueng, meugrang-grang bulée. Masa lama nyoe keunong peungeut. Baru tateupeue keunong peungeut watée ka trok u Eropa. Haram jadah beutôi. Nanggroe kuicok, agama teuh digantong, nan hanjeuet taboh lagée nan droe teuh, rubah akte kelahiran payah tateumah Jawa nyan. KTP jih peugöt. Pane nanggroe ma di Aceh nyan. Lakèe ma nyoe ka lôn kheun gurèe lôn. Biadab memang. Ipeugah awaknyan beragama, tapi ureueng jipoh. Hanjeuet tateurimong geutanyoe. Dan pakon dibiarkan lé teungku-teungku Pancasila bunoe? Lé ureueng-ureueng nyang ka toe ngon sipa-i bunoe. Lé awak-awak mat budé nyang ka meunyeurah uroe nyoe. Pakon dibiarkan lé peugah PhD, profesor, doktor nyang na bak peu keu pak negeri, peu keu swasta? Nyoe peunyakét nyang paleng rayeuk, munafék-munafék nyang dukung sipa-i uroe nyoe di Aceh. Meunyoe nyoe hana tapeugléh, bèk neumeuharab. Neumeudoa habéh igoe-igoe, teubiet di neuneuk igoe habéh igoe lam babah neuh hana peue na. Sabab awaknyan meudoa cit kan? Sabab saban-saban meudoa. Lagèe pancuri tamong lam rumoh geutanyoe. Keu meudoa cit jih keu bismillah, beuteungeut gilée, bèk jaga lé, sigohlom ka peuteubiet honda nyan, meunan lah kira-kira. Jadi poin jih peue teuma, keusadaran bansa Aceh untuk tapike Aceh nyan kon peudong nanggroe, kon peumeurdeka nanggroe, picrok Jawa nyan, picrok Indonesia nyan, uroe nyoe teubiet TNI, uroe nyoe peuteubiet bendera jih, selesai masalah nyan. Uroe nyoe si Prabowo diakui Aceh, selesai. Hana payah muprang. Meunyoe awaknyan sadar di bahwa Aceh keu ata awaknyan, ka teubiet Aceh, selesai kan? Itarék teuntara jih, ipeuteubiet bendera jih. Meunyoe na bijèh-bijèh Aceh, iwoe keudéh Jawa, bèk jak duek Aceh. Sabab jicinta Indonesia kan? Geutanyoe hana tapeugah Indonesia nyang salah, tapi bèk di Aceh. Hana tapeugah bendera jih salah, bèk di Aceh ka baik. Huköm kah Pancasila cukôp gèt, tapi bèk di Aceh. Awak amoe na huköm Islam. Kan sportif. Nyang tapeugah hak bansa Aceh. Pakon di teungku nyan hana geuteupeue peugah. Uroe nyoe teungku nyan lagèe lôn peugah bak lôn, malam nyoe kupéh telepon nyoe. Kukhok banco meundeudak walaupun iPhone 16 kupakèk. Kuphok banco. Hana lé lôn peugah haba ngon ureueng droen. Sabab ka taharab bak teungku nyan. Pakon uroe nyoe teungku nyan hana geupeugah lagèe tanyoe peugah? Peue nyang geumaté? Berarti gobnyan hana geupeujak surat An-Saf ayat 46 nyan. Peue teuma geupeurintah lé Allah di dalam surat An-Saf ayat 46 nyan? Diwajibkan atas kamu berjalan, bukan berperang jihad karena perintahku, sebagaimana bangunan-bangunan yang tersusun rapi. Begitulah kekuatan kamu ketika kamu menjalankan perintahku di jalan jihad. Beuet saboh Quran, saboh ayat hana ipeujak. Itanyoe saboh ayat, saboh ayat tapeujak. Maka lôn peugah nyan teungku-teungku Pancasila, teungku-teungku munafék tu. Pakon tapeugah keu ureueng nyan? Karena ureueng nyan keuh nyang meuhalang ureueng nyoe. Hana iteubiet lé kader, kaderisasi nyan hana. Hana iteubiet lé aneuk muda, hana meusidroe lakèe ma nyoe. Lôn hana emosi seubeutôi jih. Lôn theun emosi. Meusidroe aneuk santri hana iteupeue Aceh Merdeka. Tapi karena aneuk santri dum nyang meurasa jih nyak peugöt dayah, peugöt dayah, peugöt dayah. Karena ikalon gurèe jih kaya raya deungon dayah. Mewah udép ureueng. Jadi, termotivasi, apa, termotivasi jih iseutôt gurèe. Karena uroe nyoe na jak u Malaya mita péng, na jak u Medan nyang mita péng, jak bloe tanoh ilèe, untuk peugöt proposal, peugöt pendekatan ngon badan dayah di miyueb gubernur nyang keunan kepala dinas, badan dayah, badan syariat. Kana ata nyan. Tapi nyang cita-cita untuk use penjajah nyan, bèk keureuja sama ngon awaknyan, bèk jak atô geutanyoe, bèk jak cok atra geutanyoe, bèk jak rampok bumoe geutanyoe. Hana. Hana dakwah nyan. Nyang na dakwah, pakiban cara bayeue jakeuet, pakiban hak amil, hak nyoe, hak jih, pokok jih beuhak keu teungku. Ha, nyang pokok jih beubèk droe ambil. Ha, nyang muprang, bah muprang awak agam mantong preman. Ingat hana peureulèe muprang. Jameun prang laba, jameun damé peulom. Jameun prang mantong laba. Peulom jameun ka damé, jak lom bawai. Beudôh ka tajak suboh nyan. Jameun beda, ulama jameun, teungku jameun, geudong ikeue, Nabi geumuprang. Ureueng nyan bèk yue-yue ureueng nyan hai kèe bagi semua. Ka tapeugah droe di ju keu teungku tanyoe. Ka jeuet cit. Mamadu ureueng Aceh uroe nyoe hafai Quran. Jeuet keu hafiz mandum, man 6 juta ureueng Aceh. Mamadu ureueng Aceh jeuet geuhafai Quran, tapi nanggroe mantong bak jaroe Jawa. Peuhi ureueng hafai Quran nyan. Jeuet tapeujak huköm Islam. Persis lagèe di Singapura. Mamadu awak Melayu mandum jeuet ibeuet Quran. Hah? Tapi meumik, di azan mantong han jeuet rayeuk keuluwa. Karena nanggroe ka bak jaroe Cina, Singapura. Singapura nyang kon Melayu kan. Jameun kan kerajaan Temasek Malaya kan. Ureueng nyang hana lé awak Melayu, ka lagèe mie teukoh iku, lagèe mie jeuet keucap. Hah? Meuazan mantong han jeuet lé. Peulom takbir malam uroe raya han jeuet lé. Neupreh di Aceh uroe. Hah? Neupreh. Nyan han patéh. Neushare lôn. Meunyoe mantong kafé blah di laôt nyan kuasa Aceh, nyan teungku nyan dianggap pane awak jih ibayeue ngon keulimeh makanan jih. Moto brôk jih ijok saboh ka seungab geuh. Ha, meuteupeue tan Aceh merdeka, meuteupeue tan penjajah. Nyoe nyang ka maté-maté deuh na geuturi teuh penjajah. Ihôi galoi hôi galoi jak. Sabab na peue geuharap. Pakon geutanyoe peugah Aceh merdeka, ureueng nyan hana peugah Aceh merdeka? Pakon geutanyoe teuntara Aceh tem maté, pakon nyan hana tem maté? Berarti kureueng yakin keupada Islam nyan, tapi tiep uroe peugah Islam. Jadi nyoe peureulée geutanyoe evaluasi uroe nyoe. Soe seubeutôi jih nyang menghalang perjuangan di Aceh nyan? Pakon Aceh nyan hana saban lagée awak di Timor Leste atau di Papua? Nyoe peureulée geutanyoe evaluasi uroe nyoe. Lôn hana lôn akheun keu pribadi ulôn, hana lôn peugah keu ulama. Soe mantong hana piléh pareut. Soe mantong nyang dipeukong huköm Pancasila nyan, sekalipun jih na dayah, nyan kon hanjeuet tapuja-puji lé uroe nyoe. Hana hak tapuja-puji manusia. Nyang tapuja-puji nyan Allah. Nyang tadeungoe peurintah Allah, nyang tadeungoe, ha, peurintah Nabi. Kan peurintah teungku-teungku ceurapée buleuen nyan oleh geuwoe Jakarta, nyoe bék karu-karu bah. Nyoe vaksin nyoe hana. Ka gét peudibée pernyataan keu vaksin hana darah bui lom. Ireukam lom. Ka keureuja saban ngon peumeurintah. Nyan vaksin cit asli darah, peue kheun pak darah bui, vaksin nyang isuntik nyang dari Cina. Sama, teungku bunoe peugah ka keutheun ureueng Aceh mandum. Óh lheueh nyan dipeugét lom jamaah watée pandemi nyan, pandemik. Ha, pandemik. Kan? Pandemik nyan kan dikheun, peue kheun nyan, penyakit menular, besmetten bahasa Belanda. Menular, pandemik bahasa Inggris. Nyan ka teudong jamaah, peue jamaah nyan? Na dalam Islam jamaah harus simeter-simeter? Soe yue nyan? Nyan Yahudi Amerika yue melalui PBB, WHO, World Health Organization. Uroe nyoe ureueng Aceh gara-gara sipa-i dikuasai Aceh, Islam pih ka dilanggar huköm nyan. Hana lam Islam jamaah nyan jareueng. Pakon di Brunei lawan? Karena negara Islam. Meunanggroe komunis mantong lagée Vietnam pih dilawan. Pakon di Aceh hana dilawan? MPU-PU nyan hôi jaya lét mai. Pakon dipeugét jamaah watée pandemi nyan simeter beda, jareueng ureueng? Soe yue? Na geuyue lam Al-Quran? Hana teungku, nyoe pat na teungku Adhar. Kiban nyoe geukheun berjamaah. Peue harôh jareueng? Tumét ngon tumét harôh rapat, bahô ngon bahô harôh rapat. Hanjeuet bék reunggang, supaya bék jak syaitan. Pakriban cara watée pandemi ka jareueng-jareueng? Soe yue? Yahudi Amerika peurintah Jokowi, Jokowi yue bak nyan. Nyan teungku-teungku nyan ho geujak. Meunyoe na efek geupeugah lé bunda bunoe. Peue ta efek jih? Hana efek. Cuma mita ampeuen saja bak Jawa nyan. Mita dayah barô. Tapi kon mandum, nyoe oknum. Sabab mantong le ulama-ulama Aceh nyan nyang tem peudong negara Islam Aceh nyan. Mantong le teungku-teungku nyang mulia. Tetapi karena sebahagian teungku nyoe dingui lé penjajah, karena dominasi penjajah dan para pengkhianat perjuangan uroe nyoe ka jipeusaboh droe ngon penjajah, deuh seakan-akan Aceh nyan dikuasai lé sipa-i, padahai hana. Karena pada prinsip jih bangsa Aceh nyan mantong na sentimen kemerdekaan. Tapi peue geukheun lé wali? Hana treb deungon sentimen. Peureulée jamaah. Meunan nyang jeuet lôn peutrok. Jadi kon lôn peugah nyoe keu ureueng lôn. Nyoe efek nyang lôn peugah. Efek daripada kekuatan penjajah di Aceh nyan. Gara-gara penjajah, termasuk nyang geutanyong lé Teungku Prof bunoe, ekonomi anco, pengorganisasian anco, mandum anco. Kehidupan geutanyoe anco, agama tanyoe anco, mandum anco. Meunyoe uroe nyoe iteubiet sipa-i, mandum lagée sot. Pakon watée jameun prang mantong, sigohlom merdeka nyang tapeugah. Oke. Meuseujid peunoh. Lonte payah plueng. Awak peubloe sabe-sabe payah plueng. Lonte peubloe sabe-sabe, tukang buntut. Meuseujid peunoh watée jameun prang. Prang Aceh Merdeka ngon sipa-i. Nyan mantong prang, peulom merdeka tu. Maka akan bahagia bangsa Aceh nyan apabila iteubiet awaknyan. Akan sengsara bangsa Aceh meunyoe mantong na sistem Indonesia di Aceh. Meunan Teungku Bahri. Jadi hana peureulée droeneuh neujak tanyong pakon pendidikan, meunoe pakon pendidikan, karena mandum efek dari penjajah menjahanamkan pendidikan di Aceh, ekonomi di Aceh, stabilitas di Aceh, politik di Aceh, mandum anco. gara-gara penjajah dan antek-antek penjajah dari berbagai level jih. Meunan nilai nyang jeuet lôn peutrok, tetap semangat istiqamah, wajib lawan munafék-munafék nyang bantu penjajah di Aceh. Gét, pat baru teuka Teungku P. Ramli. Assalamualaikum, Teungku P. Ramli. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Teungku P. Ramli, terima kasih. Mana peue hal ya? Gét, terima kasih Teungku Jufri. Salam takzim keu Gurée Agam Attaullah, Nomblok, lain-lain juga Teungku Azhar, Teungku Siwah, Ayah, Bunda dan Prof Fahri. Cuma nyoe lakée meu'ah sigohlom jih keu Teungku Fadlun. Man lôn nyoe antitesis nyang lôn peue coba sharing ya. Coba sharing, membedah saban-saban. Jadi nyoe kon lôn hana sepakat dengan Aceh Merdeka, tetap sepakat, mandum ureueng Aceh pastinya lam jiwa dan darah. Cuma nyoe na saboh antitesis yang coba taperdebatkan dan diskusi supaya check and balance nyoe beutôi-beutôi seimbang. Karena kan, peue nyang geupeugah Teungku Fadlun nyan hana salah seperti. Cuman na padub-padub boh cara yang mungkin agak bacut berbeda ngon lôn tuan kan. Karena geutanyoe pih sharing dan diskusi nyoe, Teungku Jufri. Jadi gét, ya, jadi sinan na beberapa penyampaian dan strategi yang geupeugah secara umum dan memang lôn pih kayém ka kuduek-duek ngon Teungku Fadlun tentang masalah teungku-teungku dan juga yang na bak dayah yang na di Aceh. Yang kedua tentang hancurnya ekonomi Aceh dengan solusi diteubiet awaknyan Indonesia yang dari Aceh langsung geutanyoe beudôh keudroe. Tetapi yang jeuet keu pertanyaan lôn tu, tim saboh uroe, paling 80, 70 minimal, keinginan geutanyoe bansa Aceh nyoe memang yang terbaik harus tadong keudroe, ideal dan relevansi jih. Kon tanyoe tergantung kepada Indonesia yang hana nanggroe, nyan jelas yang geupeugah Teungku Fadlun nyan hana bantahan. Dan Aceh nyoe punya sejarah yang autentik, real, bansigom dunia geuthée bahwa Aceh nyoe pernah menjadi lima negara terbesar dan geuthée lam rhueng dunia nyoe dan na bukti-bukti sampoe dengan di luwa nanggroe, kon di Aceh mantong. Jadi, pakon peugah lôn na antitesis, karena nyoe peureulée taperdebatkan supaya mungkin lôn salah dalam menanggapi nyoe, tapi lôn nyoe supaya lôn yakin peue nyang bunoe, nyang geupeugah lé Teungku Agam nyan mungkin agak berbeda dengan pemikiran lôn tentang masalah nyoe Teungku Pancasila bahwa saji dan juga karena pakon ada biasnya, ada korelasinya terhadap Teungku Pancasila bunoe yang gadong bak MUI dan juga MPU. Tetapi di sinan ada kebaikan-kebaikan yang harus ta-eu cit, check and balance jih, yang teungku-teungku bak dayah nyoe geupeurunoe adoe-adoe geutanyoe, aneuk-aneuk geutanyoe, supaya bisa membedakan antara haleue dan hareuem. Meunyoe hana nyan, mungkin Aceh nyoe meunoe. Tapi memang beutôi karena sistem reuloh geutanyoe di penjajahan neokolonialisme Indonesia nyoe, Aceh nyoe terjadi saboh sistem yang dimonopoli mandum bansigom Indonesia sampoe dengan di Papua. Jadi lôn kurang sepakat tentang nyan saboh. Yang kedua, kiban cara secara gampang interpretasi yang geupeugah Teungku Fadlun, singoh geuteubiet, singoh geutanyoe langsung jaya lagée Brunei bahkan leubeh. Berarti kan na cara, sementara awaknyan habis-habisan geupoh ureuëng Aceh dan geukurban dari tahun 76 sampai 2004 untuk berjuang menjajah Aceh, menguasai hasil bumoe Aceh, untuk bisa geupeubloe, untuk bisa operasional Indonesia bahkan geubayeue utang. Tapi tidak semudah itu sang lôn. Jadi nyan peureulée saboh strategi dan cara, dan juga nyan saboh buet nyang ka geupeujalan lé Allahummaghfir lahu Teungku Muhammad Hasan di Tiro, dan tidak segampang nyang lagée tapike, tetapi nyan perlu proses dan perlu perjuangan yang betul-betul istiqamah. Nyan pertanyaan lôn Teungku Jufri, dua boh nyan mantong. Terima kasih. Leubeh dan kurang lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gét, mungkin sigohlom geusambong lé Teungku Fadlun ateueh pertanyaan, dua boh pertanyaan nyan. Mungkin Teungku Siwah na keuneuk peusampoe. Teungku Siwah, meunyoe kira-kira hana, peue kheun, hana tanggapan di dalam room, mungkin jeuet tagantoe dengan ureuëng nyang bisa berlanjut dengan diskusi. Gét, nyang laén na kira-kira? Meunyoe hana, langsung aju keu Teungku Fadlon. Gét, lanjut Teungku Fadlon. Teungku Jufri izin, jeuet neucok keusimpulan kiban su-eu jih bunoe na dua boh buka. Lôn hana trang lôn tanggapi. Apa? Lôn deungoe, jeuet neupeutrang laju Teungku Jufri. Mungkin lôn peusingkat bacut nyoe, meunyoe kon teuk jeuet geupeugah lom na mantong Teungku P. Ramli. Nyang keuphon adalah Teungku Pancasila, tapi di balik positif negatif jih, di positif jih na timbul positif tentang geupeutrang dan peue kheun, geupeurunoe aneuk bansa terhadap haleue hareuem. Nyang keudua, menyangkut cara, apabila memang, peue kheun nyoe lagée bunoe tadiskusi, lagée di awai bunoe tadiskusi, coba kiban cara apabila memang persiapan itu, leubeh pada persiapan seandai jih memang peue nyang tapeusampoe nyoe, peue nyang ka tapeugah nyoe diikuti ataupun penerangan nyoe bisa mempengaruhi minimal 50% bansa Aceh, peue kheun jeuet keu saboh penerangan dan jeuet keu saboh, peue kheun, pergerakan, sehingga persiapan kemudian cara jih kiban. Karena menurut P. Ramli adalah nyoe hana gampang, hana seugampang nyang geutanyoe pike. Meunan peue na salah nyang lôn cok peusingkat tanyoe P. Ramli? Nyoe salah, neucuba peutamong lom. Ya, beutôi, beutôi, beutôi. Ka nyan ka terwakili, ya. Gét meunan Teungku Fadlon. Terima kasih Teungku Jufri dan Teungku P. Ramli nyang ulôn peumulia droe mandum. Hai nyoe diskusi tanyoe kan. Berarti nyang lôn peugah nyoe hana meumandum si nyang sempurna. Arti jih tanyoe nyoe manusia kan, hana nyang sempurna. Jadi meunyoe cara seumike nyang geupeubuet lé Teungku Pancasila nyan beutôi, man dak ijak Belanda u Aceh nyan beutôi cit kan? Walaupun jih kon ureuëng Islam, ipeugét raya kita apui, ureuëng nyoe kai culik lé Jawa, hana lé raya kita apui kan? Deungon naren berarti kan hana hanco jalan, jeuet tamé barang-barang malu, Belanda kan gét cit nyoe cerita gét. Oke. Ha. Di Belanda pih kan hana itam cit ureuëng seumayang. Hana itam ureuëng peugét meuseujid, ibantu lom peugét meuseujid. Nyoe cerita positif. Dalam perjuangan keu lagée nyan cara seumike Teungku P. Ramli. Kebaikan penjajah hana mencerminkan di pihak merdeka keu geutanyoe. Karena jih coba-coba jeuet keu raja di nanggroe geutanyoe. Kebaikan peubantu di rumoh geutanyoe hanya sebatas jih rhah pingat. Tetapi jih han jeuet ibayeue sewa rumoh geutanyoe, meunyoe tanyoe rumoh sewa. Peubantu nyan jih han jeuet iatu rumoh geutanyoe. Nampak? Soe peugah peubantu hana untông di dalam rumoh geutanyoe? Peu kheueh watée geutanyoe han jeuet tabayeue listrik, han jeuet tabayeue, han jeuet talakée bak peubantu nyan? Jih hanya dikuasai dapu ngon WC saja kan? Nyan peubantu. Soe peugah? Meunyoe cerita Teungku bunoe hanya sebatas geujak peubeuet ureuëng, hana geulawan lé keuzaliman, Muhammad ureuëng Aceh beujeuet Teungku ureuëng nyan. Pasti hana prang Aceh. Nyan cara seumike Teungku Ramli geupeugah nyan beda. Maka di sinoe peureulée peumikiran militansi keuh. Hana urusan tanyoe, bansa blaih di laôt di Abu Hatu geutanyoe. Hana urusan bansa Aceh uroe nyoe di iem droe hana icok tanggong jaweueb. Peukara hak ka icok, hak dimudeb dan dimumaté di Aceh. Peu kheueh dimumaté ngon Islam atau hana Islam ka urusan geutanyoe. Tapi sebagai warga negara Aceh jih, meunyoe hana ipeubuet sapeue, berarti jih hana icok tanggong jaweueb. Peue jeuet lagée nyan? Ma pakon lôn lak cok tanggong jaweueb, pakon droe hana na cok, pakon Teungku nyan hana geutem muprang, pakon ureuëng laén item. Di sinoe keuh peureulée antara hak dan tanggong jaweueb. Watée deuk pajoh bu. Watée troh pane na ureuëng pajoh bu. Bék singoh watée ka merdeka gak peugah nyoe lôn na roh cit, meunan. Ka lagée nyan cara seumike Aceh Merdeka Teungku P. Ramli. Ha? Menteri kheun lé awak-awak nyang ka keureuja bak sipa-i uroe nyoe, lôn kon na kupeurunoe aneuk miet cit, dosen lôn. Walaupun lôn hana kumuprang, kan ka carông keuh gara-gara kupeurunoe matematik, mamé pane jeuet keu 2 tambah 2 sama dengan 4. Meunan. Keu lagée nyan Teungku. Perjuangan Aceh merdeka kan tiap peutupat, ha, ureuëng kebaikan dikerja sama ngon penjajah, nyan hana, Teungku. Walaupun jih han kon jeuet keu cuak, walaupun jih guru, peukeu gurée di rumoh sikula atau teungku, ateueh nan dikerja sama ngon penjajah tetap bagian daripada penjajah. Titik. Nyan geukheun cara seumiké Aceh merdeka. Hana urusan. Nah. Meunyoe uroe nyoe teubiet sistem Indonesia, geutanyoe na kurikulum droe teuh, kurikulum Islam. Na tata kelola cara mengajar mengajar, tata belajar mengajar droe teuh geukheun kurikulum, nyan kurikulum bahasa Inggris. Nah, na bahasa Belanda kurikulum jih. Bèk salah-salah. Cukôp le dosen bak Universitas Syiah Kuala, Universitas TU, Malikul Saleh, nyan nyang negeri, nyang swasta. Soe peugah awaknyan salah? Hana salah. Teutapi hana icok tanggong jaweueb, nyoe nyang jeuet keu masalah. Hana salah, teutapi hana item cok tanggong jaweueb, nyoe geukheun masalah. Hana salah, tapi na masalah. Muphom kalimat nyoe? Meunyoe ureuëng Aceh Merdeka uroe nyoe rata-rata awak Ceumatok nyang jeuet keu teuntra Aceh Merdeka meuseue jih. Pakon awak Ceumatok iéleumé hana le. Hana profesor doktor, teutapi pakon item cok tanggong jaweueb, pakon nyang profesor doktor nyoe hana icok tanggong jaweueb bacut. Teungku-teungku nyang ureuëng carông geubaca lom surat nyoe surat jih, peurintah fisabilillah, peujak jihad, maté syahid, sitiep uroe geuhafai nyan, tapi hana keuneuk peujak. Hanya seubatas geupeubeuet keu gob saja. Lagée ceurita na, yue meuseudeukah keu gob, droe hantom meuseudeukah. Kon lagée nyan cara seumiké Islam. Bék keu gob tayue, droe hana tem cok tanggong jaweueb. Komprang kah mantong. Watée ka beureh ka peugah bak lôn meunan. Kajak kah mantong u blang, ka Ceumatok laju, watée entre, watée keumeukoh kujak kuak eu meunan. Watée lheueh jeuet keu bu, bék lagée mie geutanyoe. Tayue meu bak leumo, nyang pajoh bu mie. Kukheun rot teungku mie lôn, kubalek na jeuet. Berarti teungku mie. Pajoh bu geutem, meu item. I leumo nyang hék, keunong cinut, keunong poh. I meu meusalok nyang pajoh bu mie. Sabab leumo han tai pajoh bu kan? Naleueng tai pajoh. Kon lagée nyan cara seumiké Aceh Merdeka, Teungku. Nyang geukheun ureuëng Aceh Merdeka nyan na rasa tanggong jaweueb di sinan. Maka dalam perjuangan nyan na lhée boh faktor nyang peureulée ureuëng droen teupeue. Phôn akidah perjuangan geukheun. Prinsip geukheun, istiqamah. Takab igoe tapeujok droe teuh bak Allah Taala, konsisten, hana meuubah-ubah sesuai dengan sumpah akidah perjuangan. Kedua, pengorbanan perjuangan. Keulhée, tanggong jaweueb perjuangan. Meunyoe ban lhée nyoe hana bak Teungku Pancasila, hana bak dosen-dosen nyang peurunoe aneuk Aceh. Hana nyang tanya. Berarti jih kon peujuang. Ya toék saya ya Aceh, ya maneueng saya Aceh. Ya peuyaya bapak-bapak blah di laôt jih. Rugu-rugu bokreh keudroe nyang keuneuk juk gaji. Nyan kon peujuang, nyan kon peucundang. Hai tem cok tanggong jaweueb, hai tem maté bila. Prinsip perjuangan hana, akidah di hana, iman perjuangan hana, nyan saboh satu kesatuan. Pengorbanan jih hana. Bék ilée jak jok dawang jan darah, meurukok sibak hai jijok keu gam, ya takot itimbak lé sipa-i. Beutôi kan? Peue lom tanggong jaweueb. Berarti hana prang di Aceh. Meunyoe hana setuju ngon ata lôn peugah, berarti kon peujuang. Nyoe kon klaim beuh, nyoe prinsip, nyoe iéleumé, iéleumé perjuangan. Maka peue peunyata lé awak mujahidin watée picrok Rusia, watée picrok awak Uni Soviet? Peue peunyata lé awak Taliban watée picrok Amerika? Soe mantong hana deungoe perjuangan Islam nyoe, berarti kah bagian daripada kafé, walaupun ka seumayang ikeue awak kamoe. Nyan keujadian. Nyoe ata keujadian lôn peugah, hana lôn karang. Sabab lôn ka lheueh lôn jak u Istanbul. Oh, kali lé raut nyoe. Tapeugah uji coba, sampai trok petani lôn jak. Pakiban perjuangan awak petani dilawan Thailand. Pakiban merata nanggroe geutoka trok tajak raun mandum. Pakiban pakon di Aceh nyan. Rupanya penyakit nyang paling rayeuk di Aceh. Tapi bék lôn buka mandum lah, hana mangat. Nyoe teungoh lôn buka kotak Pandora, Teungku Pancasila, GAM Pancasila, santri Pancasila, mahasiswa Pancasila, dosen-dosen Pancasila. Enteuk akan lôn buka, na episode nyang akan lôn buka. Ha. Karena Ék mie sipa-i lam dapu ureuëng Aceh rata paih tabuka mandum, nyan mubée mandum. Hana peureulée setuju ngon ata lôn peugah. Nyang lôn peugah nyoe prinsip perjuangan, pengorbanan perjuangan dan tanggung jawab perjuangan. Ketika bansa Aceh nyan hana prinsip perjuangan, hana akidah perjuangan, hana nilai-nilai perjuangan Islam nyan han item bagian daripada pengorbanan, dan han item cok tanggung jawab, jih kon peujuang, berarti jih pecundang. Berarti hana ipeubuet sapeue, berarti hana salah. Peue ikheun lé Albert Einstein, tokoh besar dunia dari Jerman. Ketika anda jangan diklaim anda bersalah, jangan buat apa-apa itu. Berarti kan hana tapeugah sapeue-sapeue, hana salah ni. Taiem taduek keudroe teuh. Peue jeuet lagée bansa Aceh? Peue jeuet rumoh geutanyoe watée tamong pencuri, tanyoe taiem droe? Supaya tanyoe bék salah anteuk, meunyoe tatak pencuri, takot idrop di polisi sabab ka maté pencuri lam rumoh. Berarti ka keuh tabiarkan icok atra geutanyoe. Keupeue talawan jih, teuma takot salah anteuk. Hana peue-peue ureuëng Aceh uroe nyoe, mamadu ureuëng Aceh lam rumoh, ipeutamong pancuri Jawa mamadu rumoh ureuëng Aceh, bék neulawan, bah icok peue nyang galak jih. Barô teunak hafai-hafai Quran, peulom buleuen Ramadhan nyoe. Neutiek rumoh-rumoh, bék neubuka, bék neukunci rumoh. Nyan itamong pancuri dari Jawa. Watée lheueh itamong pancuri, neujak peugah keudeh bak teungku keuchik, bak teungku camat, "Hai, rumoh lôn ka icu-mecu." Nyoe ka payah neubantu, ka sistem tradisi bantuan inoe. Ipupot rumoh lé angén seubak-seubok, ka lakée bantuan. Nyan sidum beu-o ka bansa Aceh, nyan sidum ipeubangai ka lé Jawa. Bacut-bacut ka bangga meudahe, bangga meudahe, ka bangga sumbangan, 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 sumbangan. Hana bansa di donya nyoe dalam peujuangan koh budé, óh lheueh nyan meuraheueng peugét partai, jak seumah Jawa, nyan ijok pangkat, beutôi-beutôi ék-ék tujoh keuturonan malée. Lé pané bijéh-bijéh lagée nyan di Aceh. Meunan ilée, teutap seumangat dan istiqamah, wajéb lawan munafék-munafék nyang bantu peunjajah di Aceh. Droe, kiban Teungku P. Ramli na sanggahan balek? Ya, lôn tanggapi bacut dah. Untuk meusagoe baru gantoe rakan laén lah. Bacut tu kan. Ya. Ya. Jadi, nyang tentang konsep perjuangan memang geupeudong daulah Islam atau kalimah la ilaha illallah pada prinsip perjuangan jih hana salah. Cuma maksud lôn meunoe. Lôn nyan saboh prinsip dan lôn juga sangat memahami peue nyang geupeugah Teungku Agam. Cuman kan na padub boh interpretasi nyang Teungku Agam peugah supaya untuk tapeusaboh droe bansa Aceh nyoe, maksud lôn tuan meunoe. Jangan tapresur, bék tapresur titik poin jih bak teungku nyang berbias kepada ulama tanyoe. Karena teungku-teungku tanyoe kan gurée jih ka ulama. Ha, biarpun beberapa gurée-gurée nyang memang lumayan sip ileumèe nyan bekerja mungkin di MPU dan MUI. Maksud lôn meunoe. Jadi, nyoe kan berbicara strategi, kiban cara tarangkul bansa Aceh nyoe supaya tapeusaboh droe. Nyang jeulaih geupeugah lé Allahummaghfir lahu Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Bék tateurimong memang perintah dari musoh. Nyang beutôi geupeugah, hana salah meusipadé. Cuma maksud lôn tuan meunoe, na kisah Nabi, kiban cara Nabi Rasulullah meudoa supaya dua droe Umar, salah sidroe dari nyoe dua droe musoh rayeuk dari Rasulullah, Umar. Jadi nyoe iktibar dari, pakon lôn peugah lôn na antitesis, kon lôn tidak sepakat. Soe peugah na sepakat nyang dengan tapeudong nanggroe droe. Dan memang nyan relevansi jih dan ka terbukti Aceh adalah sebuah nanggroe kon saboh provinsi. Cuma maksud lôn meunoe, strategi dalam hal untuk penyampaian, apa, pendidikan Aceh Merdeka nyoe meunyoe jeuet keu buah lôn, bék lah meusikon titik beratkan di media sosial secara umum nyang geudeungoe lé adoe-adoe geutanyoe, aneuk-aneuk geutanyoe nyang mungkin sebagian tidak bisa memfilter nyoe dengan gét, berbias laén secara psikologi. Pakon lôn peugah nyang sangat penting? Karena peue? Teungku-teungku geutanyoe dan juga gurée-gurée geutanyoe nyoe, gurée jih ulama. Ulama nyang na di Aceh, bahkan ban padub droe, peuet droe u likot nyan ban minggai. Nyan maksud lôn. Nyang keudua, geutanyoe kan harus bersatu, karena ureueng Aceh nyoe hana ramé lé, 6 juta sekian. Kiban bansa Moor atau pi watée geupeucrok Andalusia dengan Panglima Tariq bin Ziyad, dan hancurnya setelah 781 thon Andalusia nyan berjaya menguasai Islam dan sampoe menjadi kiblat Eropa untuk belajar ilmu sains di Eropa nyan adalah Andalusia. Termasuk saboh sejarah nanggroe Islam geupeudong daulah Islam, kalimah la ilaha illallah, nanggroe nyang sukses. Memang beutôi, nyan konsep paling relevansinya Al-Quran nyang peugah nyan. Tetapi maksud lôn, trik dan cara jih harus lebih dilakukan pun kalau bukan perbaikan, tapi dimodifikasi supaya kiban cara secara muslihat, bèk rigid sekali, jangan rigid, terkesan rigid nyoe maah gurèe, terkesan rigid cara merangkul bansa geutanyoe. Nah, nyan contoh bunoe pakon lôn peugah saboh prototipe jih, kiban cara Rasulullah geurangkul salah sidroe dari Umar bunoe nyang dua-duanya jeulaih adalah musoh paling rayeuk dari Rasulullah, ureueng nyang memang geupeuceulaka Rasulullah, kiban cara supaya syiar Islam nyoe bèk berjalan. Soe peugah geutanyoe hana sepakat syiar Islam tapeudong kalimah la ilaha illallah. Cuma maksud lôn cara jih nyang leubeh dimodifikasi sedikit supaya apa, respek dari nyang ureueng bareukam saji, bèk tapeugah geutanyoe bansa Aceh nyang cuma pedagang, bahkan PNS pih nyang na di Aceh dan uji keturunan Aceh respek dengan geutanyoe. Dan juga akademisi-akademisi bunoe, Teungku Jufri nyang peugah bunoe. Na nyang jroh-jroh. Tetapi mereka sudah bekerja di situ sementara watèe karena udép dan juga dan damé 2005 ataupun menyerah nyoe ka geucok dari limong droe bandit-bandit nyang kayém geupeugah Teungku Fadlon. Nyang diup nyoe hana salah karena geunyang giup ikut perintah kiban dipeugah panglima awak nyoe. Jadi maksud lôn strategi dan konsep ini dimodifikasi. Dan juga tentang masalah keadaan tanyoe di nyoe real di Aceh. Karena nyoe lam nanggroe nyoe. Jadi kan oksigen yang tarasakan di dalam dengan di luar berbeda jauh dengan di luar. Jadi berpikir geutanyoe mantong na batasan-batasan yang keadaan nyata di Aceh nyoe sangat berbeda jauh. Yang geupeugah lé Teungku Fadlon memang normal dari nyan, tapi dimodifikasi sedikit. Dan juga tentang kiban cara tanyoe nanggroe deungon phak luyak, ekonomi hancur, dipeugét ketergantungan, hase bumoe kaya, tetapi dirampok dengan sistem dan macam-macam cara Jakarta nyan untuk menguasai Aceh nyoe. Tetapi kan tanyoe harus muslihat dengan keadaan meunoe. Nyan maksud lôn tuan. Dan na cit saboh teuk terakhir Teungku Jufri, kiban cara thôn 62 watèe NII, Abu Dubeuréh, setelah awak terakhir sekali thôn 62, 14 thôn kemudian geupeugah lé wali nyoe peukah hana sapeue ngon gobnyan luwa nanggroe. 14 thôn kemudian thôn 76 geuwoe lom wali. Tetapi wali tidak ada mengatakan beberapa tulisan atau narasi menyatakan bahwa si Abu Dubeuréh meunoe, Abu Dubeuréh meudeh. Maknanya memang Abu Dubeuréh ka salah. Gara-gara melakukan kolaborasi dan kerjasama dengan Soekarno. Tetapi wali geujak ju, geupeugah pendidikan, geupeugah sekelompok ureueng-ureueng yang memang dipeugah sebagai fondasi untuk tiang-tiang perjuangan Aceh Merdeka nyoe dari thôn 76 sampai geubentuk universiti yang na di Gunong Halimun. Geupeugah struktur negara pengasingan. Meunan ri lôn tuan bacut. Keu lôn hana sepakat, tetapi nyoe lakukan modifikasi sedikit dan nyoe advice bacut kepada gurèe Teungku Fadlon. Terima kasih, Teungku Jufri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, peugah yang berulang yang geupeusampoe lé Teungku Agam, nyoe merupakan peugah dari hasil tesis dan analisis geuh nyan menjadi hambatan. Jadi, peugah peluang, hambatan dan kelemahan dengan kekuatan nyoe kan ka geuuku. Nah, di saat geuuku menjadi hambatan salah saboh adalah hinan di sinan. Karena dalam pergerakan perlu membangun kekuatan dan kekuatan na di sinan. Pemahaman lôn awai saban lagèe droeneuh P. Ramli, dan setelah lôn kaji kemudian lôn coba puwoe pada analisis nyang lôn peugah bunoe antara kekuatan, kelemahan dan peugah peluang dengan ancaman, menurut lôn tamong, tapi nyan berpulang. Tapi leubeh gèt bèk ta-analisis lé tanyoe, keuban na droe geuh empat, coba langsung mantong bak Agam Matallah. Mungkin singkat, mungkin karena kali nyoe kusampoe panyang tanyoe, mungkin pertegasan mantong, ketegasan jih mantong Teungku Agam, karena na Teungku Bening, Jamaluddin dan Pocut empat nyang gohlom meukalam. Gèt Teungku Agam. Jadi poin jih meunoe Teungku Jufri. Lôn kalon pakon di Timor Leste, pihak gereja, pihak pendeta, pihak ureuëng Islam si Alkatiri nyan dipeusaboh droe jih phon ditulak transmigrasi lé. Di Aceh na hana keujadian nyan? Hana kan? Na teungku Aceh hana payah geupakat awak gereja, Aceh hana tokoh gereja tu. Nyan muktamar HUDA, muktamar MPU, ipeusaboh droe, muna, meunyoe brôk jih pusat. Ci baca sigoe neuklik bak Google inoe, hasil dari muktamar pertama sampai muktamar ke-13, na hana bela kepentingan peugisa keulayi daulat Allah di Aceh dan bela ureuëng nyang ka ipoh lé Indonesia. Meusi Jokowi presiden mantong, dimeungaku na ipoh bansa Aceh. Na pernyataan muktamar ulama di Aceh ateueh nan HUDA nyan. Meunyoe lôn han lôn kheun ulama, bèk salah, nyan ka baik ya peuduek nan ulama. Nyan ka mitra pemerintah Indonesia nyan, lagèe MPU ipajoh gaji lom. Soe mangkan diboh nan ulama kan? Maka ureuëng Aceh nyang hana muphom politik propaganda ikheun proxy war Indonesia, Teungku Jufri, kan terkecoh nyan. Arti jih terhipnotis dengan kata-kata bunoe. Sabab na MPU, na U, HUDA na HU inan, himpunan ulama. Padahai kon. Ha? Hana tujuan sapeue awaknyan, cuma seumeubeuet mita péng lagèe ureuëng EU na. Oh, ureuëng nyan karena jeuet geuseumeubeuet, jeuet geubaca kitab, nyang keureuek nang mita péng. Tapi untuk peudong Aceh Merdeka hana, meutransmigrasi mé u Aceh, icok Pulo Aceh peuet boh, bak jaroe si Safrizal lom. Hah? Peuet boh gadôh Pulo Aceh baroesa di Sinabang, Pak. Perbatasan Medan. Na komplain bak teungku geutanyoe. Meunyoe gobnyan cinta keu Aceh. Hana saboh. Peue han jeuet ata nyan, itamong dalam muktamar Aceh. Nyoe kan nyata tapeugah nyoe. Cuma hanya geupike keu droe mantong. Bukan jeuet. Na, uroe nyoe kan ka diperintahkan lé Gubernur Jawa ipeuduek i Aceh. Lôn hana peugah Gubernur Aceh, nyoe Gubernur Jawa ipeuduek i Aceh. Karena safari Ramadan ditunyok teungku-teungku Pancasila rawon seluruh Aceh. Ci neukalon peue konsep jih. Na Aceh Merdeka na peue hana? Hana kan? Hana ya peukong Pancasila. Kiban nyoe kukheun teungku Pancasila lôn. Kan lôn buktikan lôn kheun teungku Pancasila. Hana dilawan lé Pancasila, han ka jeuet keu mitra di. Hai ka berkoalisi, berkolaborasi, berafiliasi kheun bahasa indah jih. Peue nyang taharap bak teungku nyan? Hah, peue? Buka jih, inoe tacok kesimpulan. Lôn kheun bak Teungku P. Ramlee inoe, mulai singoh lôn hana lôn peugah haba lé, tinggai neujak peutroe amanah lôn bak teungku nyan, yue peugah haba lagèe lôn peugah haba, geutem. Ha, neutreuk idrop. Pakon? Pakon idrop? Pernah geupeugah kekacauan nyan. Pakon idrop? Geutanyoe bersatu padu untuk tategakkan negara Islam Aceh. Oh, makar, dasar jih peue? Setiap aspirasi kelompok atau pribadi, ketika diungkapkan hana menjadi semacam kerusuhan, han jidrop nyan undang-undang ITE nyan. Pasal 18E, ci baca beugöt. Ci memang hana lam utak nyan. Hah? Bèk lé, meumandum geutanyoe nyoe bèk lé peugah Aceh Merdeka. Tayue teungku nyan mantong. Na cita-cita geupeudong dayah nyan untuk geupeudong keulayi daulat Allah? Peulom nyan kan sumber dari ureuëng nyan, gubernur Islam. Nah, meunyoe na, malam nyoe bèk lé buka TikTok peugah Aceh Merdeka, peugah mantong dukung teungku pulan, teungku-teungku pulan. Nah, óh lheueh nyan gobnyan geupeujak aju. Geupeudong partai pih lagèe nyan cit, hanya sebatas propaganda, tetapi tujuan jih untuk Aceh Merdeka. Nah, bang di Jawa kirém transmigrasi langsung geuhadang. Han jeuet kirém keunoe. Wak kamoe meudroe meuhana empat tanoh. Cukôp le ureuëng Aceh hana empat peugah rumoh hana tanoh. Peubuet awak kah keunoe. Nah, meunyoe na, ilôn malam nyoe kukhok HP, kupeuhancô, kugila-gila lom. Kutot lom HP lôn. Bubèk lé kontak ngon ureuëng droe. Nyan peusan lôn bak Teungku Ramli, jak peugah that. Pakon geutanyoe tatem peugah ata nyoe, pakon nyan han geutem? Nyoe keuh nyang jeuet big question dikheun bahasa Inggris. Vraagteken dikheun bahasa Belanda. Aneh bin ajaib. Tiep uroe hafai Quran, tiep uroe beuet. Tetapi untuk mencita-cita peudong negara Islam hana. Nyan ikheun lam bahasa something wrong in his brain. Nyan na ulèe sakét lam ulèe. Beuet Islam, peudong nanggroe Islam, han item, peue geukheun lé wali. Babah Islam, tapi tayue peudong nanggroe Islam, han item. Berarti munafék. Wali geukheun langsong. Teuma hana geukheun bak ureuëng droe, hana geuturi ureuëng droe. Hana akan trok Aceh nyan merdeka apabila dayah nyan dan sikula nyan dibina lé sipa-i. Ka terbukti bahasa wali tu. Bèk lôn peugah lé seubut-seubut nan geuh nyan. Cuma lôn le lôn baca, nyan saja leubeh beda ngon ureueng droe. Jadi poin jih, ketika bangsa nyan ka dicok tanggong jaweueb, ketika bangsa nyan ka dipeuteupat antara hak dan tanggong jaweueb, merdekalah bangsa nyan di bawah kesadaran droe. Bèk uroe nyoe geutanyoe Islam ka nèk indatu teuh Islam ka lagèe ié laôt ka masin, jak peumasin lé. Ié laôt cit ka masin, keupeue peumasin lom lé si Wahid? Nyan jiteurimong bulat-bulat lom lé peuté, peue kheun MUI jameun, uroe nyoe MPU. Taturi ureueng geutanyoe bak Universitas Fir'aun ijak sikula. Ka abéh umu ipi. Meuturi ngon lôn lom. Lôn tanyong, pakon na teurimong droeneuh huköm positif sipa-i? Homa ka tuwoe kukheun. Alah, droeneuh. Geutanyoe jameun nèk indatu ka meuribèe thôn Islam. Nyan keuh jak peumasin ié laôt. Meunyoe peureulèe peugah Islam, keudéh u Bali. Sabab idéh Hindu. Keudéh u Papua. Atau Batak keudéh u Tarutung. Tapanuli Utara. Atau Nias keudéh. Alah, ma wéh ho Manado keudéh. Pana tateupat na basis-basis Kristen nyoe. Jadi lôn kalon meubalek jak untuk kacau ureueng kadok bak buet Jawa, apa maén. Meunan ilèe teutap semangat istiqamah, wajéb lawan munafék-munafék nyang bela penjajah di Aceh. Gét, mungkin ka meukerucut Teungku P. Ramlee. Jadi, lôn rasa na peungaroh dari sejarah cit bacut Teungku P. Ramlee. Jadi, sejarah pergerakan perjuangan teungku-teungku di awai. Jadi ditamong coba, peue kheun, di knock out geutanyoe untuk dipuwoe pada teungku-teungku nyang na, peue kheun, dipengaruhi untuk bèk mencampuri urusan politik. Jadi dipilah antara politik. Tujuan dari knock out geutanyoe untuk bèk melawan Belanda, kan, nyan tujuan. Mungkin ada sedikit jih berpengaruh dengan inan. Nyan meu'ah apabila kon neucuba bantah. Mungkin na Teungku Pocut nyoe pat, na nyoe Teungku Bening nyoe, peue ureueng inong, ureueng agam nyoe, gamba ureueng inong, na Teungku Jamaluddin. Assalamualaikum keu awak droeneuh mandum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teungku Bening. Teungku Pocut, peue na kiban? Lôn jok mic bak droeneuh. Buka mic Teungku Pocut. Gét, meunyoe hana geubuka lé Teungku Pocut, lôn buka ilôn lé Pocut. Ngon soe, ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Ya, Teungku Pocut, bah, biar Teungku Bening na. Alhamdulillah. Jroh that peue nyang ka geupeusampai lé Teungku Agam nyang alhamdulillah ileumèe keu ulôn tuan ka. Dan asoe peunoh-peunoh nyoe peue nyang ka geupeusampaikan lé Teungku Agam. Menyangkut Teungku Pancasila ka. Ilôn setuju ngon peue nyang ka geupeugah lé Teungku Agam, seubeuna jih nyan hana peukara teuntang hal nyan keutika Teungku Agam memang geupeugah nyan lam bak geunaréh. Horot lôn peugah bak geunaréh. Nyoe tanyoe bahas Teungku Pancasila inoe di Aceh dan bahkan ka dianggap seubahagian ulama lé rakyat Aceh nyan, padahai meunyoe ka taneuk kaji rot seujarah na keuteurlibatan ureueng nyan, man nyoe geutem buka lé Teungku Agam teuk. Nyoe talakèe bacut rot tragedi Simineh nyan. Keutika 513 droe ureueng Aceh nyan, bahkan nyang korban 24 nyan kan bahagian daripada ulama. Nyan disinan bak korban 24 droe nyan han geutem ék kapai sipa-i watèe nyan. Nyan kan keuna keuteurlibatan ulama cit bak korban-korban nyan, ulama Aceh nyang taanggap ulama Aceh. Nyang namun jih kan ulama kan padahai kan hana geumeu'en bak ranah nyan. Teungku Pancasila nyang geukheun lé Teungku Agam. Nyan ilôn meuho nyan. Karena pakon? Karena seulama Teungku Agam geupeutrang-peutrang nyoe ilôn lôn tem peulajari. Maka hana watèe lôn teurimong ileumèe daripada Teungku Agam, hana nyang salah seubeuna jih. Meuho mantong. Ha, peue-peue nyang ka geupeugah lé Teungku Agam. Tapi kon nyan nyang peureulèe lôn peugah. Jinoe beutôi peue nyang geupeugah lé Teungku Agam. Jinoe teungku-teungku Pancasila inoe di dalam nanggroe di Aceh nyang bahkan nyoe memang kan bungkam terhadap hal-hal jihad nyoe. Han geutem peutrang lé. Padahai lam Al-Quran keudroe mantong nyan ka geuseubut bab jihad nyan 41 goe geuseubut lam Al-Quran nyan. Antara jih surat Hajjah, ayat 78, Al-Baqarah ayat 218, At-Taubah ayat 122, Ankabut ayat 6. Ya kan, tapi hana daripada ureuëng nyan nyang geubahas teuntang bab-bab jihad nyoe. Nyoe kan teubungkam nyan mandum nyan, han geutem peutrang-peutrang bak aneuk santri jinoe. Peue lom bak regenerasi jinoe. Jinoe meunyoe taneuk-ungki teuntang seujarah si Mineh nyan cukup luar biasa nyang tragis padahai. Tapi hal nyan kan geusom jinoe. Pakon geusom? Karena memang na teulibat teungku-teungku ulama, teungku-teungku Pancasila nyang na inoe di Aceh. Nyan teubukti di sinan, maka jih teusom tragedi nyoe hai teupeu lé regenerasi jinoe. Ilôn nyoe nyang sepa nyoe meunyoe geutem peuhah lé Teungku Agam, neupeutrang siat BO jih Teungku Agam mangat jeulaih-jeulaih teuntang tragedi si Mineh. Noe keuh mantong daripada lôn. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teungku Salman, meunyoe neuék neulakée ap beuh. Soe saya? Ya, mah hana lôn kalon. Soe keuneuk peugah haba, ya? Pocut Meril. Oke, oke. Lanjut, lanjut, Pocut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ulama Pancasila nyan kan teujadi uroe nyoe. Dari semenjak awai beurojih rumasa Abu Krueng Kali ka geupeugah ulama Pancasila. Jadi, ulama negara Aceh. Sebenarnya ulama negara Aceh nyang keu wali nyang mulia, wali negara Teungku Hasan di Tiro nyan sebagai ulama negara Aceh. Sementara ulama nyang na di dalam nanggroe ni, di ateueh bumoe Aceh uroe nyoe, nyan ka berpihak keu Indonesia mandum. Maka, meunyoe geukheun lé Teungku Fadlun ulama Pancasila nyan cocok dan seujarah awai meunan geupeugah lé ureuëng tuha. Dan Abu Cai Plieng jameun beurojih di Bayu di Aceh Utara pernah geupeugah sigohlom Indonesia teudong. Saboh saat akan jimat lé kafé tamrueng, kafé jakrong, jiwa magam ureuëng cukup carông jimat 20 thon. Nyan nyang geupeugah lé ulama sufi jameun. Jadi, kafé tamrueng, kafé jakrong jimat 20 thon, nyang keu Soekarno 1945, 1965. Nyang peumeurintah, nyang keureuja bak peumeurintah nyan kafé tamrueng. Ulama nyang ka tunduk keu Indonesia nyan kafé jakrong. Nah, nyang ka tunduk keu Indonesia mandum jeuet keu kafé jakrong. Kemudian, jiwa magam ureuëng cukup carông mah na geupeugah Soekarno watée nyan. Geukheun lé Abu Cai Plieng. Kemudian, kejadian-kejadian masalah di Semenyih, watée 1989 cit, 10 droe ulama Aceh geupeuteubiet fatwa, haleue darah GAM nyan. Lheueh geupeuteubiet fatwa lé ulama geutanyoe Aceh mah na tapeugah nan soe nyang akan peuteubiet fatwa nyan. Kemudian Syarwan Hamid, watée nyan Korem Lilawangsa, meunyo hana salah. Bila ada membantu GAM satu buah kelapa saja, itu wajib dihabisi mereka. Kan meunan dipeugah lé Syarwan Hamid jameun na teuingat ureuëng droe. Nyan, maka perjuangan GAM nyoe ka lheueh difatwakan lé ulama Aceh. Peu kheueh ulama nyan watée nyan peue dipaksa lé Indonesia untuk mengeluarkan fatwa, barangkali meunan. Sehingga geubri fatwa watée nyan kheueh dipoh Teungku Batakia, mandum seluruh ditimbak secara membabi buta karena mereka telah memfatwakan halal darah, kemudian harta-harta ureuëng GAM nyan harta ghanimah jeuet puwoe jeuet. Nyang keujeuet watée nyan di pelabuhan Keurukoh, Krueng Raya mandum harta rampasan nyan ipuwoe lé teuntra. Nyang ka jih, sejarah Aceh nyoe ka rancu dan Aceh nyoe ka fak luya. Dan ulama pada hakikat nyang peudong negara Aceh lah ulama Wahdatul Wujud. Hamzah Fansuri Qadhi Malikul Adil yang menjadi qadhi ketika Sultan Iskandar Muda memimpin dari 1604 sampai 1636. Kemudian datangnya Nur Darari menghancurkan Aceh, memfatwakan Wahdatul Wujud kafir. Kemudian datang Seno Gronyo. Jadi, Seunogroe nyoe lah nyang membikinkan kurikulum dayah uroe nyoe nyang sehingga seunogroe nyoe nyang ileumèe jih luar biasa, kealiman seunogroe nyoe nyang teupeumazhab. Tapi bèk peugah masalah tauhid. Nyan nyang han jeuet peugah. Dan uroe nyoe ulama kan tauhid han jeuet peugah, meunyoe peugah wahdatul wujud langsung jeuet dicapkan sesat uroe nyoe. Jadi atra seunogroe nyoe. Tapi uroe nyoe karena bansa Aceh hana lé sebagai kadhi malikul negara lagèe standar Syekh Abdul Rauf uroe nyoe, hana lé ulama-ulama nyang keu geupeugah. Uroe nyan, uroe nyoe tamita nyang ka gadôh, tapeugöt nyang ka reuloh, nyang ka gadôh, nyang ka gadôh lah Imam Mursyid. Maka di Aceh mupaki dari keudroe-droe uroe nyoe hana Imam Mursyid uroe nyoe yang membawa negara dan bangsanya kepada Allah. Nyan. Kemudian nyang ka gadôh akhlak. Ketika Imam Mursyid telah hilang, akhlak hana lé. Akhir jih bak TikTok mupaki teumeunak beureutoh teumeunak. Padahai takira dari keudroe-droe, pakon wahdah Allah, wahdah bansa Aceh uroe nyoe hana lé, pakon kadhi negara, kadhi malikul adil. Ureueng-ureueng nyang han tem tunduk keu Pancasila nyan hana popularitas. Sementara ulama-ulama uroe nyoe ka bayeue lagèe Teungku Fadlun peugah, 7 triliun digunakan untuk biaya perang. Uroe nyoe cuma 6 triliun ya bagi keu teungku-teungku dum, maka jeuet seluruh teungku uroe nyoe hana peugah lé perjuangan nyan sabab ka pih kaya dum. Dengan sogokan Indonesia. Maka jih bansa Aceh pak luyak uroe nyoe ancu. Ketika Teungku Hasan Tiro tak ada lagi, tiada pengganti. Maka jih lagèe nyoe kejadian. Jadi, kadhi negara Aceh, kadhi Malikul Adil adalah yang mempunyai ilmu tanah. Ilmu tanah lah tauhid, karena tauhidnya tanah. Maka tanoh Aceh maté bandum pakon ilmu tauhid hana lé ureueng. Ulama yang menghidupkan tanah tak ada lagi. Ha, sementara pageue jih tasawuf dan tanamannya adalah fiqih. Nyoe keuh tauhid uroe nyoe hana lé sehingga ureueng paki dari keudroe-droe bertuhan dengan Allah. Dan orang telah, kon keu Allah cinta keu uroe nyoe, meunyoe cinta keu Allah, cinta keu negara, cinta keu Aceh nyang teudong, nyang jameun baroe jih Asia Tenggara adalah di bawah kekuasaan bangsa Aceh. Aceh menjadi superpower Asia Tenggara pada ketika mengakui Aceh sebagai wahdatul wujud, meunumat negara watèe nyan. Tapi ketika Aceh hana lé wahdatul wujud, ketika Aceh telah tunduk kepada seunogroe nyoe, paki nyang na dari keudroe-droe, ekonomi hancur, karakter bangsanya hilang. Kemudian nyang na paki dari keudroe-droe geutanyoe bansa Aceh, pakon jeuet keu paki, karena kon lé bertuhan dengan Allah, tapi telah bertuhan dengan pangkat, telah bertuhan dengan uang, telah bertuhan dengan benda yang mati, maka Aceh mati. Kalau kita bertuhan dengan Allah, Allah yang menghidupkan bumi yang mati, maka bangsa Aceh hidup dahulu kala. Karena gobnyan geumeutuhan dengan benda, dengan zat yang wajib wujud, ianya ialah Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, ilmèe-ilmèe tersebut uroe nyoe nyang hana soe peurunoe lé. Lagèe Teungku Fadlun peugah, secara ilmèe kenegaraan, lagèe Teungku Fadlun peugah, tapi ilmèe nyang hakikat yang membawakan bangsa kepada Allah, bisa mewahdahkan bangsa Aceh, itulah tauhid hakikat wahdatul wujud yang diklaim sesat oleh seluruh, oleh ulama Aceh dan sebagian ulama Aceh dan bangsa Aceh itu sendiri. Bukan je, maka lagèe nyoe kejadian. Demikian pernyataan daripada ulôn, Po Cut Meril. Gét, mungkin penegasan Teungku Jamaluddin. Teungku Jamal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, menurut pendengaran nyang ka lheueh neupeugah lé ureueng droeneuh, beutôi that lagèe Teungku Agam peugah. Di lé ureueng tanyoe hana jeuet tacok kebijakan, hana jeuet taeu dari saboh kebijakan daripada penjajah. Ya, kon salah Teungku inoe bak taeu peue tapeugah nyan. Kon salah Teungku untuk geugabong dalam Pancasila nyan, tapi ya, nyang ateueh nyoe, kesalahan-kesalahan yang dilakukan lé ureueng ateueh, ateueh nama berdampak. Karena ureueng-ureueng nyang karu nyoe adalah ureueng-ureueng nyang menderita. Lé ureueng nyang kana Nyang kana jabatan, nyang kana meuseu kana saboh keunikmatan, ya ureuëng nyan hana geupike lé. Hana geupike lé tentang masalah nanggroe, hana geupike lé untuk perjuangan. Jadi inoe dayah, ateueh nama dayah ka meujampu deungon pendidikan, ka bertolak belakang deungon keagamaan. Ha, jadi lé, pakon lé teungku-teungku inoe hana geupeugah masalah-masalah lagée perjuangan. Karena lé teungku nyoe ibarat lam saya tapeugah, geutamong lam saboh rumoh ureuëng lagée tanyoe tamong lam rumoh ureuëng, jadi hana keubebasan berbicara. Hana lé keubebasan, jadi gobnyan ka teukokang. Lagée ka geukurong lam saboh weue, kah perjalanan kah ék nan mantong, hana jeuet lé ka teubiet daripada zona nyan. Jadi lé teungku-teungku nyang geupeugah haba nyoe, nyang geupeugah haba tentang perjuangan nyoe, le lé ureuëng nyoe nyang dapat ancaman, le ureuëng nyoe nyang akan ya geuhameurumpok akan keunikmatan udeb. Mak. Harapan lôn pada Teungku Agam, bék bosan-bosan lé Teungku neupeugah tentang masalah-masalah perjuangan. Karena lé aneuk miet nyang lagée kamoe-kamoe nyoe ka jareueng that jinoe ka Teungku Agam. Jareueng tadeungoe masalah-masalah perjuangan nyan, masalah-masalah huköm-huköm. Inoe nyoe tapeugah masalah huköm, peue teuma kureueng lam huköm Aceh jameun, sehingga tanyoe taikot akan huköm Jawa nyan. Ka, ék na lôn mantong, Teungku. Baik, Teungku Jamal. Mungkin Robert. Jroh, alhamdulillah, terima kasih ka neupeuék lôn dan akan neubri keuseumpatan keu lôn untuk lôn peugah haba. Pada dasar jih, ataupun konteks faktual nyang takalon dinoe di tanoh rincong nyan ataupun di Aceh nyan nyang pernah geulawan Belanda segala macam geukeubah lah keu kamoe nyoe, beutôi-beutôi geukeubah keu kamoe nyoe dan singoh tanoh nyan kamoe keubah lom kawan laén. Peukara di sinoe pada dasar jih gurée meutuwah hana taturi lé nyang teuh nyang beutôi nyang harus memang tatunduk patuh ateueh peurintah gobnyan. Nyoe beubicara teungku lam dayah juga, inoe ka menjadi pesimis masyarakat biasa, termasuk aneuk-aneuk muda jinoe lah, secara realita dan faktual watée takalon. Ketika berbicara tentang perihal Aceh, berbicara tentang identitas, perjuangan, konflik segala macam, kesedihan nyang berkepanjangan nyan, kok treb tanyoe, sampai inoe hak galom lheueh até. Nyan ban. Maka peukara nyang lagée nyoe kheueh nyang peureulée that-that untuk geuselesaikan teka-teki kotak Pandora di Aceh nyan ialah leadership. Hanya lé sidroe peumimpin kheueh nyang bisa membawa masyarakat jih, nyang bisa membawa ureuëng nyang dipimpin bu ureuëng nyan menuju bak teumpat nyang hantong pernah takalon kebebasan atau kenikmatan nyang tanyoe rasakan. Secara realita, masyarakat ketika geupeubuet keudroe nyoe hase, tetap harus na puncak utama adalah pemimpin yang membuat estafet yang berani melawan kedekatan atau kezaliman di muka bumoe Aceh. Itu konteks dasar. Dan kekurangan kamoe sebagai rakyat, sebagai pemuda di Aceh nyoe adalah ileumé tentang pengetahuan Perang Aceh nyang panyang nyan. Kamoe kureueng di sinan. Sehingga disak pendidikan-pendidikan Indonesia, pahlawan-pahlawan Indonesia, sehingga disak undang-undang nyang kamoe pelajari dalam rumoh sikula nyan. Begitu juga dengan beberapa dayah. Sehingga identitas ataupun sejarah asli bangsa Aceh nyang detail jih nyoe hana lé, sehingga singoh peue nyang akan terjadi? Nyang terjadi singoh ialah ketika sejarah Aceh ka gadôh bak mata bangsa droe sendiri, nyang deuh peue? Nyang deuh kekacauan, deuh lah lamiet dipekerjakan lé bangsa laén. Nyoe faktual realitas nyang deuh. Ureuëng nyoe hana maté lom, mantong na udeb-udeb sipat dua pat trép. Amat. Mau tidak mau, suka tidak suka, harus geuikot dalam sistem kolonial Indonesia nyan. Nyoe disinoe kheueh nyang memang keutika geutanyoe beubicara hal Aceh, peulom tanyoe darah lahé di tanoh Aceh nyan, geupeugét dari tanoh Aceh nyan. Keutika na peujuangan-peujuangan nyang akan dilakukan lé ureuëng bansa Aceh, nyang lé meunisa jih ikot, tunduk patuh seupatuh-patuh jih. Nan mantong daripada lôn, lôn teutap respect keu Abang Agam Ataullah. Semoga gobnyan geupeumudahkan segala rezeki dan juga kesehatan gobnyan, supaya singoh ileumèe teuntang keuacehan nyoe bèk gadôh-gadôh di muka bumoe Aceh nyan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Teungku Bahri. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Gét, terima kasih, berdasarkan pernyataan pembahasan. Cuma bacut, lôn closing bacut lé. Pembahasan memang geutanyoe low, standard ataupun premium. Jadi standard jih, pembahasan jih santai-santai, oke. Meunyoe lôn premium, karena lôn pembahasan hana galak santai-santai. Oke. Jadi pernyataan coba memahami secara mendalam. Pemikiran geutanyoe universal, bèk kritikal. Oke, geutanyoe nyang harus tapahami lé kerangka bideueng nanggroe. Bideueng nanggroe nyoe memang tanggong jaweueb teungku-teungku. Nyan di bideueng nanggroe. Di bideueng keamanan negara, nyoe kheueh teuntara Aceh. Nyan keamanan, beumpat peuduek, bèk neujampu adok. Bahkan terjadi statement sehingga supaya di teungku-teungku nyoe mangat na tanggong jaweueb di bideueng nanggroe, bèk salah paham. Lôn na lôn catat mandum, ka hana lôn catat. Ka di regenerasi peue tugaih hi. Ka regenerasi nyoe tugas di bideueng nanggroe dan keamanan nanggroe. Bèk peusét-peusét boh inan di Aceh. Ka, lé nyan tapahami lom. Apa terjadi? What decolonization geukheun. What decolonization antara sistem. Sistem dalam nanggroe. Monarki mengalihkan kepada demokrasi. Nyan harôh paham lé, beuna titik poin neupeugah haba. Ka, lôn lanjut lom. Karena dalam sistem monarki, bideueng nanggroe nyoe dikuasai oleh teungku-teungku na. Tetapi di saat geusebutkan Teungku Pancasila, berarti teungku nyoe ka geucok sistem demokrasi yang bersifat liberal kolonial. Nyoe geukheun bahasa hukum. Oke, silakan pahami. Bèk kritikal cara seumiké, universal cara seumiké. Nyoe geukheun psikologi. Lôn hana peugah haba santai, geukheun low, standard, premium. Jadi pembahasan lôn nyoe premium, hana lé santai-santai. Oke, silakan. Terima kasih. Yep. Terima kasih. Teungku Agam, mungkin jeuet neucok alih. Terima kasih Teungku Jufri dan rakan-rakan lain, Teungku Robert, Teungku Bahri, dan lôn luar biasa lôn deungoe bunoe dari Yang Mulia Teungku Pocut, Ado Robert, Teungku Bahri, dan rakan-rakan lain. Seubeutôi jih watèe tadiskusi peukara Aceh nyoe kan, tadiskusi harta pusaka tanyoe. Nyang uroe nyoe bak jaroe pencuri, bak jaroe penjajah. Harta nèk geutanyoe, harta indatu geutanyoe, huköm geutanyoe ka dili, ka dipeugadôh, meumeucicieue bitan, ka dili abéh. Jadi, ketika na sebahagian kelompok manusia nyang udeb di Aceh, dari kalangan spiritual, geukheun dayah, dari kalangan konvensional akademisi, dari kalangan pegawai negeri, geukheun aparatur sipil negara sipa-i. Nyoe kan lhèe boh komponen nyan dingoe lé Indonesia untuk yue peukong droe. Dan ka lom pernah lôn deungoe Soeharto ijak meuuroe-uroe éh Aceh, hana kan? Dan ka lom takalon teuntra sipa-i éh meuuroe-uroe dayah, ipeuduek budé-budé, hana kan? Nyoe singoh kan Jumat. Singoh Jumat ata meuseujid hana teuntra sipa-i imé budé, peuduek budé lam meuseujid, hana kan? Pakon teungku nyan hana lé geupeugah teuntang syiar Islam nyang meunyangkut deungon neugara Islam? Ka pasti ya geuh didrop kan? Ma meunyoe didrop, payah didrop, nyang lôn teupeue meuseujid di Aceh, sesuai data bak lôn, 4904 boh meuseujid nyang peudong Jumat singoh. Nyoe ka uroe nyoe, nyoe ureuëng droeneuh sinan. Oke? 4904 droe khatib akan didrop berarti kan? Padum boh peunjara nyan? Hah? Meunyoe didrop hana itimbak laju, hana maté laju kan? Sedangkan ureuëng jameun galak geumaté syahid, geumita beumaté. Pakon uroe nyoe hana lé ata nyan? Berarti peureulée taragukan Islam ureuëng nyan kan? Ha, di sinan deuh. Watée tatarek keusimpulan, beumakna teungku nyoe hanya seubatas geuseumeubeuet, geukheun tukang, lagée ureuëng peugah rumoh. Tukang seumeubeuet. Hana orientasi atau destination jih, tujuan akhé untuk peudong neugara Islam, supaya aneuk murit nyoe akan melahirkan mujahid-mujahid fisabilillah, nyan hana. Nyoe keuh nyoe nyang lôn seumike pakon. Pakon di Afghanistan, pakon di peue kheun, di Pakistan, Afghanistan, nyang tan-tan lah, Azerbaijan, Kazakhstan, mamadum teumpat beuet nyan melahirkan mujahidin, mujahid-mujahid nyang bela keupeuntengan neugara Islam. Pakon di Aceh hana lé, pakon jameun na? Bingung tanyoe ureuëng kan? Pakon lôn beuhe lôn buka tanyoe? Nyoe keuh nyoe kotak Pandora nyang geuceurita lé Ado Robert bunoe nyang ulôn peumulia. Oke? Peue nyang geuceurita lé Teungku Pocut bunoe, nyan fakta data nyang peureulée tabi apresiasi. Karena watée geuceurita nyan geuh nyan hana geukarang-karang. Dan lôn yakini dan lôn peucaya ata nyan. Memang nyan fakta data. Termasuk gerakan yang dilakukan oleh Christian Snokhus Kronje. Lôn teupat kuburan ni. Karena lôn tinggai nanggroe Belanda. Nyan 8 thon ijak beuet u Arab. Igantoe nan jih Abdul Ghaffar nan jih. Dari Christian Snokhus Kronje nan jih. Jih ahli antropologi. Neuteupeue antropologi kan? Leubeh kureueng lagée filosofi cit lah. Jadi, poin jih uroe nyoe di Aceh, ha? Generasi muda bansa Aceh uroe nyoe nyang lahé di dalam kondisi sistem Indonesia, nyan ka dirauta, ka diracuni, kheun bahasa kasa, ka di-brainwash. Na lôn kalon lôn baca typing meunoe yub. Watée geukheun lé Teungku Pocut, langsong ikheun, "Bèk na peukafé-kafé ureuëng droeneuh." Nyan keuh nyan seunjata Teungku Pancasila uroe nyoe. Nyan instruksi Fir'aun di Jakarta meulalui Teungku Pancasila, dipeuyö-peuyö peujuang Aceh bèk kheun-kheun kafé. Bèk na peukafé-kafé gob. Nyan seunjata awaknyan uroe nyoe. Ipeuyö peujuang Aceh merdeka, dipeuyö peujuang untuk peudong daulat keulayi Aceh, kon peudong, peugisa keulayi daulat Allah, nyoe peudong ata ka teudong, keupeue tapeudong nyan. Hah? Di wali pih kon jak peudong nanggroe Islam, ata ka na tapeugisa keulayi, tugaih nyoe bicrok peunjajah ngon lamiet jih sistem jih kan. Tabèk salah-salah tapeugah tu. Ipike lé peunjajah, tanyoe tapeudong nanggroe. Hana, tanyoe kon peudong nanggroe. Nanggroe geutanyoe dipeudong nanggroe sipa-i, berarti mendirikan negara di dalam negara geutanyoe, nyan keuh makar sipa-i nyan. Pendatang haram nyan keuh. Penjajah. Neokolonialisme bahasa Inggris. Nyoe harôh jeulaih lé. Keunan ureuëng kheun lawét nyoe. Ah, bèk na peukafé-kafé gob droeneuh. Nyan peurintah Fir'aun blah di laôt nyan. Meulalui Teungku Pancasila. Nyan peurintah lé kheun lom, watée tapeugah Aceh Merdeka. Nyan Khawarij jih. Awak benci keu teungku, keu ulama. Ha, nyan seunjata awaknyan. Nyan jih Wahabi. Nyan hana laén nyan. Nyan ayat nyang jimé uroe nyoe. Itudoh ureuëng Khawarij, itudoh ureuëng Wahabi, itudoh ureuëng bèk peukafé-kafé ureuëng, nyan ka peukafé ureuëng. Nyan anti ulama. Pat iduek ulama, 24 jeuem meutingkot jih ngon koh takue bansa Aceh. Jeuet takheun jih ulama? Pat iduek ulama, jih peudong partai lokal. Ipeubloe nan teungku, ipeubloe nan ulama, beutôi. Fashion jih, bajée jih nyoe, ija reudak, bajée gamih, kupiah, meujanggot. Lôn tiep uroe lôn baca beurita teuntang Aceh. Ipeuteubiet su lé sidroe keutua partai lokal, ipeugah droe teungku dan na pesantren. Peue ikheun? Hana lé Aceh merdeka ikheun. Bunoe mantong lôn deungoe. Beda watée ngon ureuëng droe. Hana lé, bék neupreh Aceh merdeka, neumeukawen laju ikheun. Nyang keutua partai lokal. Jih dari teungku ipeugah droe. Nyoe ureuëng nyang ka pungo nyang fanatik, udah ikheun ulama. Nyang cukup bahaya di Aceh uroe nyoe, ipeubloe nan ulama. Ngon geutanyoe mantong hana jeuet kheun ata nyan. Sabab nyang lôn teupeue makna ulama nyan, alimun, ureuëng além. Ureuëng além dari segala bidang ileumé agama, peu keu fikih, peu keu syariah, peu keu usuluddin, peu keu mantek, dan jeuet geuseuleusaikan masalah dan yo keu Tuhan, dan yo keu Jawa. Uroe nyoe nyang yo keu Jawa ipeugah ulama, keuhai that broh lôn patéh. Ipeubloe nan ulama. Kontribusi atau saham atau usaha berbagai nyang ipeujak dari siuroe keu siuroe sampai umu 70 thon, hana meuuntông keu peujuangan, nyang na meuuntông keu sipa-i. Jeuet tapeugah jih ulama. Ulama warisatul anbiya hana tunduk dan patuh dan hana geukeureuja saban ngon sipa-i. Ulama jameun ureuëng nyang cok keuputusan. Setiap raja Sultan Iskandar Muda harus mendapatkan persetujuan ulama setiap keputusan raja. Muphom? Dan ulama jameun hana geujak keureuja kan. Walaupun Malikul Adil, kadi negara, mufti negara, macam-macam. Nyan ureuëng tertinggi dalam jabatan susunan fungsional atau kheun struktural negara Aceh. Han jijak bi gaji lé negara. Dijamin lé negara. Ureuëng peutimang negara. Uroe nyoe peue nyang teujadi? Kan ka jeuet keu mainan Islam di Aceh kan? Ipeugah ureuëng geutanyoe syariat Islam. DPRA Aceh nyan anggota jih 81 droe, nyoe payah tabuka nyoe. Tapi bunoe Teungku Lam Lungkiek geuyue buka peukara na Teungku Pancasila jak poh bansa Aceh keureuja saban ngon Soeharto, keujadian Seumenyéh maté ureuëng 24 droe. Sigohlom nyan thon 96, almarhum Ishak Daud nyang seulamat. 400 droe adoe ipoh lé teungku-teungku Pancasila keureuja saban ngon Soeharto jak cok bansa Aceh, peujuang Aceh u Malaya. Na teupeue? Tapi lôn hana lôn buka ata nyan. Sabab na ureuëng Aceh nyang fanatik buta keu Teungku Pancasila, ipeugah ulama. Padahai jipoh bansa Aceh ngon Soeharto. Hana taseubut nan nyan, sejarah tercatat nyan. Dan na data bak lôn. Cukup sedih, cukup kejam. Tapi ketika tacerita ata nyoe, kan tajak peue, tajak buka aib ureuëng geutanyoe, dan hana tajak seubut-seubut nan geutanyoe. Tateupeue kiban, pakiban dikeureuja saban. Ureuëng syiek lôn didrop. Isiksa. Ijak Teungku Pancasila, hai tameunyeurah ju keudeh. Peue tapeugah kon-kon nyang mata gata kon ka talawan negara. Nyan teungku. Jak cok ié rajah lom lé ureuëng gampông. Keuramat lé peugah. Tapi imé rata-rata sattis ikheun nyan, satuan taktis sipa-i na nyan, BKU tu. Ayah lôn peunoh ulée geuh peunoh kupiah ipoh. Pingsan geuh. Ukuran reumok badan. Isiksa geuh, hana peue jeuet tapeugah. Igob cit ka habéh umu. Keubeutulan ureuëng syiek lôn habéh umu Pak Norway. Payah peuplueng keudeh siteungoh thon nyan payah peuduek rumoh sakét. Luar biasa keujam kafé beulah di laôt nyan. Salah beusalah, pana geucue-cue ureuëng syiek lôn. Karena ureuëng peujuang ngon Abdullah Syafi'i, ngon almarhum, habéh ureuëng jipoh. Gohlom pernah dalam Al-Quran nyan geupeurintah lé Allah bahwa harôh poh ureuëng Aceh, baru ka peudong nanggroe Indonesia. Ateueh nan demokrasi Indonesia harôh ka poh ureuëng Aceh, na geupeurintah lé Allah nyan. Meunyoe na neutunyok sigoe, ayat padum. Pakon uroe nyoe kana Teungku Pancasila idukung peunjajah untuk koh takue bansa Aceh? Keuji peue hana? Keuji peue hana? Luar biasa keuji. Hana sép i Aceh keunoe Malaya jak seukot ureuëng. Peureutôh droe tian laôt Selat Malaka nyan. Na ureuëng hana teupeue, ureuëng nyang ureuëng teupeue. Peunjaga leumo nyan. Meunan keuh keujam bansa nyan. Hana keujam Israel, Teungku. Hana keujam Israel watée timbak keuneuk aneuk miet jih, hana timbak nonton. Tapi di Aceh nyan, aneuk dara geuh iyue peukosa bak yah. Ka keujadian. Ureuëng Aceh Merdeka iyue kab ngasée dihue lagée dihue nyan ngon moto riuk. Na keujam bansa nyan. Dikoh boh salah bak. Tapi uroe nyoe kana bijéh Aceh dibantu peunjajah nyan, dibantu kafé bak di laôt. Ikheun lah bék kheun-kheun keu goe kafé, bék ka kheun lé kah cikok babah kah. Bah lôn kheun. Dumnan ibuet lagée buet meubui mantong hana ikab bansa Aceh lagée. Dipeukab ngasée bansa Aceh. Luar biasa keujam. Hah? Uroe nyoe kana tim safari Ramadhan nyang ipeurintah lé Gubunur Jawa diyue keulileng, nyang ipeurintah Teungku Pancasila. Ci kalon uroe nyoe. Na bang? Peue lôn karang-karang. Pelepasan jih dilakukan oleh Sekda, PLT Sekda. Mandum na lôn turi, na data mandum. Putra tiep uroe na itamong, ka itamong berita, gampang that uroe nyoe. Dunia hanya segenggam anda. Belum nyoe HP canggih sebagai ta tracking bijeuet. Jadi poin jih uroe nyoe, kezaliman bangsa Aceh, kehancuran bangsa Aceh dipelaku oleh munafék yang menamakan ulama tu, tepat jih kon ulama, kon teungku. Ipeubloe nan teungku, dipeubloe agama, ipeubloe ayat demi kepentingan penjajah di Aceh. Cukup kejam di Aceh. Luar biasa. Lôn jak u Palestin, lôn jak u Yerusalem. Hana that keujam awaknyan. Imuprang sabe imbang lawan. Hamas pih luar biasa, sampai bak tanggal 7 Oktober thon nyang ka leupah. Hah? Beuneuteupeu, luar biasa kecanggihan Mossad, badan intelijen Israel nyan luar biasa hebat. Tetapi hana didetek serangan Hamas nyan. Luar biasa si Hamas kan? Na ureuëng nyoe ureuëng Aceh seumiké lagée nyan. Untuk lawan kafé blah di laôt nyan, nyang jipoh bansa Aceh, nyang direupah bumoe geutanyoe, nyang dituka agama teuh. Hieng lom, nyan kalon singoh nyan, bak Jumat. Kana keuramian ngon polisi nyan ngon teungku khatib. Kamoe khém-khém nyan. Hana lagée hana keujadian, lagée hana maté ureuëng Aceh nyan meusidroe. Meunyoe neushare dong, neukoh kupée ku, pée kupée ku, kutuboh. Neu-eu peue hana, singoh lam meuseujid. Sikai dang sipa ié na. Burjih jameun dong, meunyoe kon surat khutbah harôh lewat Koramil lé. Hah? Harôh lewat Koramil. Meunyoe hana lewat Koramil, hanjeuet mé khutbah. Peuhi ka, na ilawan. Hana. Ketika teungku nyang kaya keu peurintah Jawa, ijih ka iteubiet dari Islam. Bèk uroe nyoe geutanyoe tapeugah jih kafé dibalek, bèk kheun-kheun gob kafé, supaya nyan jipeugét ajaran kafé ya ceh nyan. Ipeubloe pakaian saja, ipeubloe nan mantong nan. Jadi poin jih peue? Peudong jamaah wajéb lawan. Kiban lawan, kon tacok lawan tatu'um jih, sabab jih keunan saya sih. Uroe nyoe jeuet tapeusadar si Jokowi, ibeudôh teungku geutanyoe meu-200 droe jak u Jakarta, hai Presiden Prabowo. Ka jeuet ka teubiet di Aceh, seulama nyoe peumeu'ah awak kah. Bèk lé ka atô Aceh, ka peutrön beundera kah, ka tarek teuntra kah. Polisi kah, awak kamoe meuatô keudroe. Sah-sah mantong kan? Seluruh wilayah di Aceh nyan, mamandum gampông peudong Baitul Mal. Nyoe solusi. Lôn kayém lôn peugah tadi. Mamandum aneuk miet hana peureulèe lé aju bak pesantren nyan, bak dayah nyan. Sabab meunasah nyan bahasa Arab nyan. Meunasah arti jih sikula. Madrasah, meunasah keu lôn Aceh geupeumangat kheun. Beuna teungku di sinan meu-10 droe, beubeue aneuk geutanyoe rata gampông sinan. Mamandum gampông nyan, tapeumakmu meunasah nyan menjadi tempat ibadah dan tempat jak sikula aneuk miet geutanyoe. Hana jak kirém keudeh. Péng teutan, iduyue lé teungku dayah nyan, aneuk-aneuk pih hana teudeungoe peue teuma keujadian di dayah. Bèk tapeugah negatif lah, tapi ka lheueh-lheueh tadeungoe. Na aneuk dara kadang dipeulaku lé awak po dayah. Peue tapeugah nyan. Pakon hanjeuet? Jameun Sultan Iskandar Muda, seuluruh gampông nyan udeb. Ureueng seumeubeuet. Pane icok nyan? Na manajemen. Peue kiban geukheun manajemen Baitul Mal. Harta benda bansa Aceh tiep gampông nyan harôh wajéb bi zakeuet keu meunasah. Teungku-teungku nyan geumudeb ngon harta pusara, harta wakaf dan harta Baitul Mal. Maka nyan jeuet peumeucéh keudeh harôh bak cara ipeugét lé sipa-i uroe nyoe. Nyoe kan jeuet cit, keunoe kan na ide. Beumakmu mandum meunasah seuluruh gampông Aceh. Peudong Baitul Mal. Peudong sikula spiritual, arti jih dayah-dayah, dayah nyan taanggap meunasah nyan dayah di geutanyoe. Dan di gampông lôn, meureuji lôn watée muda, kulak éh meunasah. Sigohlom taéh tabeuet ilée. Suboh jeuet taseumbahyang berjamaah. Na dayah cit gampông lôn. Peumeucéh harôh jak bak saboh teumpat keudeh. Di sinan ka tateupeue nyan teungku-teungku nyang ka didoktrin lé sipa-i. Maka hana lé uroe nyoe aneuk-aneuk santri icok aneuk batée teuôm lagée keujadian di Palestin. Aneuk muda cok aneuk batée teuôm teuntra Israel. Di Aceh hana keujadian ata nyan. Sabab hana soe peurunoe. Miteupeue pih tan. Jadi poin jih pakriban uroe nyoe jalan teubiet jih. Ilôn pih nyoe lôn treun. Lôn jeuet closing lagée geupeugah lé Teungku Bahri bunoe. Poin nyang phon ilée, geutanyoe harôh na niet. Berawal dari niat geutanyoe. Nyan niet nyan geukheun cita-cita. Keuneuk deungon na cita-cita, beudisertai oleh cinta terhadap Islam di Aceh nyan. Peue nyang ka lheueh geupeujak lé nèk indatu geutanyoe, geutanyoe bagian daripada ureuëng peujak amanah nèk indatu teuh, para peujuang nyang awai geukheun syuhada. Keudua, beutatem keukorbankan jiwa dan seumangat teumasok harta teuh bak peudong daulat Allah nyan, peujuangan nyan. Keulhèe, beutatem tanggong jaweueb. Dan mamandum para jamaah nyan beusaling tasapot, tahargai, tahormati, bék saling tapeupék, tapeucép, tapeuhina. Meunyoe soe nyang hina peujuangan di Aceh nyan, saban lagée dihina Tuhan, dihina Allah, karena nyan peujuangan fardhu ain. Soe mantong nyang hina peujuangan Islam Aceh Merdeka nyan, nyan geukheun munafék, leubeh paléh jih ngon kafé asli. Sabab tanyoe tapeugisa keulai daulat Allah nyan nyang ka direupah lé kafé blah di laôt nyan. Meunan ilée nyang jeuet lôn peutrok, teutap seumangat dan istiqamah, wajéb lawan munafék nyang bantu peunjajah di Aceh nyan. Nyang gét neucok, nyang hana gét neubeuh. Lôn lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh, pasti nyang na nyang hana seunang. Terima kasih keu host, terima kasih keu Teungku Jufri nyang ulôn peumulia, Teungku Pecut, Teungku P. Ramli, Teungku Jamaluddin, beuh, Jamaluddin nyoe, Teungku Benny, adoe Robert nyang ulôn peumulia, adoe Profesor Abdul Bari dan mandum rakan-rakan nyang deungoe haba lôn, nyang gét neucok, nyang hana gét neupinah. Semoga Allah akan geubri saboh hidayah dan keukuatan bagi bansa Aceh deungon rahasia Allah. Insya Allah. In 1 second, in 1 day, we will be to be free. Arti jih di dalam siuroe na sidetik geutanyoe akan merdeka, insya Allah. Peulom di buleuen Ramadhan, semoga peue nyang tapeugah nyoe beujeuet keu amal seudeukah jariah geutanyoe. Bék tupée jaroe gaki doa lôn keu ureuëng droeneuh. Teutap seumangat dan istiqamah, wajéb lawan keuzaliman dan munafék di bumoe Aceh nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.